Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Pebrero 20, tuig 2024. Sa gihapon, iniimo lagari mo ang Korman, Bombo Chama Blanco Hover, kag karon sa madalaguan kag mga nagapahunang mga balita. Pagpasakas ang kaso sa tag-iya sa boarding house nagadepende sa pamilya sa mga biktima sa sunog sa Lapas. Ining Business and Permits Licensing Department hindi ma-revoke ang permit kay wala sila sang permit sa 2024. Sa biyang kabahin, bagong regional director sa Napolcom 6 nagpanugyan sa mga pumuloy nga i-report. Gilayon sa ilaw pisina ang mga pulis nga hindi manami ang ginahimo. 12 ka mga business sa private establishments sa syudad sa Iloilo ginpapanawagan sang notice of delinquency sa social security system. Sa dugang pang mga balita, no to charter change coalition panay ginlunsyar subong nga adlaw. Kag Department of Education Director Oy Tico ginatinghuaan nga ma-follow up sa central office ang kinahanglanon nga pondo sa Western Visayas sa pagtukod sa mga classrooms. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kag impormasyon may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Samtang sa mga nagapahuna dalagkuan naman nga mga balita pasiplatan naton mga mainit sining balita nasyonal sa aton man sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Istoryahan naton diri karon mga kasimanwa. No, ining pagpadulong bala ni Pastor Apollo C. Kibuloy sa China. Ginapayag nga nagpadulong kuno ini sa China ang nasambitan ng kontrobersyal nga pastor matapos gini siya ang ginsampina sa Senado kag sa Kamara. Ini matapos may mga nagkalain-lain sining akusasyon batok sa self-proclaimed anointed or appointed son of God. Nagpagwa sa pinakaron ang Senado kag Kamara batok sa pinuno sang Kingdom of Jesus Christ nga si Pastor Apollo C. Kibuloy. Ginpahig ni Senator Risa Ontiveros nga ang pagpagwa sa supina nagapadayon sa sining nagapadayon nga investigasyon sa Senado sa mga akusasyon batok sa kay Kibuloy nga ginalakipan sa large scale human rights trafficking, rape, sexual abuse kag violence sumungman child abuse sa sulod sang iya sining religious group. Ang supina ang testificandum or ining subpina ad testificandum ang ginpreparar sa itong Pebrero 14 kag ginpirmahan ni Senate President Juan Miguel Zubiri sining Lunes kinamang adlaw. No? Sa aton sining karon niya nga mga kabumbo. Tiano man kuno ka tunog ining politika sa aton sining mga kabombo mas matunog ang panawagan sa hustisya sining mga biktima. Kung madumduman, wala nagpakita si Kibuloy sa una sining hearing sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality sa ginaakusar batok sa kay Kibuloy nga harassment sa sulod sang Kingdom of Jesus Christ. Sa Kamara, nag-issue man kahapon sining adlaw sang sampina ang panel sang Kamara batok sa kay Kibuloy. Ini ang may kantanan sa nagapadang pagbaliwala or pag-isnab ni Kibuloy sa pagtambong sa House Committee on Legislative Franchises. May kanta na naman sa paglapas sa prangkisa sa Sunshine Media Network International o SMNI. Si Kibuloy
ang nagapangatubang karon sa sex trafficking case sa Estados Unidos kag ginatudlo no nga honorary chairman sa SMNI base sa ginpirmahan nga sa Pina ginapatambong si Kibuloy sa hearing sa palabuton sining Marso 12 no sa Kamara pakita lamang sa aton sining mga kabombo no ang contempt kag posible ini siya ang ma-detain sa detention facility sa Kamara pananglitan nga mapaslawan nga magtambong sa hearing. Una na nga ginapahig diri ni Kibuloy sa aton sining mga kabombo nga tubangon lamang niya ang alegasyon batok sa mga akusasyon sa iya sa tubang sang korte. Ang hearing ginpahig sa hearing ginpahig ni Bureau of Immigration Legal Division Chief Arvin Cesar Santos gawa sang record sa pagbiya si Kibuloy sa pungsod na Pilipinas. Ang ulihi kuno nga flight ni Kibuloy sa aton sining mga kabombo sadtong Hulyo to 22 tuig 2023 pa. But may mga information kita diri nga nabaton sa aton sining mga kabombo nga ining si Kibuloy ang nagpadulong na iyabanwa sa China, no? Nagpadulong ini siya sa China matapos sa mainit sini nga mga akusasyon na batok sa nasambitan sining appointed Son of God. Sa aton sini karon mga kabombo inisandig sa reliable source no asang aton sini iyang mga nagatutok sa sining kaso karon sa appointed Son of God. Nagpadulong ini sa China bangod man sa sining US charges investigasyon sa Senate kag House Committee. Di ko naras China si Kibuloy sa din siya binagpanago no sa aton sinikaron niya magkabumbo. Tani gingkwa mo nga remote control kag ginambalan mo nga stop the investigation both sa House kag sa Senate and of course ang investigasyon man sang Estados Unidos. Galing ba si kuway na baterya niya sining remote control engineer. Anyway, dugang ang mga balita kag impormasyon, dugangan tayo ni sa biray nga pagpalayag sa Bomboray sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ini malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Pebrero 20, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, National Task Force West Philippine Sea inatasan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na mga lapan ng mga karagdagang ebidensya hinggil sa umano'y cyanide fishing ng Chinese fishermen dyan sa Baho de Masinloc Shoal. Mahigit 2,000 naman na komunidad nanganganib sa landslide sa Davao Region ayon yan sa Office of the Civil Defense.
Ang Department of Labor and Employment na nagbabala sa price hike sa mga pangunahing bilihin at serbisyo sa gitna na rin ng isinusulong na 100 pisong taas sahod para sa mga manggagawa. Ang Commission on Elections naman wala pang natatanggap na forms para sa withdrawal ng mga lagda mula sa People's Initiative na layuning amyendahan ang saligang batas. Sa nalalapit na EDSA People Power Anniversary, ang diwa umano ng EDSA tiniyak na mananatili at hindi matatakpan ng mga eksena katulad na lamang ng mga itinutulak na charter change ayon sa ilang grupo. Sa international news naman, ang Amerika nagpanukala ng resolusyon para sa temporary ceasefire doon sa Gaza. Sa ating balitang palakasan, schedule ng aktibidad para naman sa Palarong Pambansa 2024 inilabas na. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Tinukoy ng Office of Civil Defense na hindi bababa sa 2,669 na mga komunidad ang nanganganib na posibleng magkaroon ng landslide sa buong rehiyon ng Davao. Ito ay sa gitna na rin ng tumataas na panawagan para naman sa gobyerno na higpitan pa ang ipinapatupad ng mga rekomendasyon ng pagbabalangka sa hazard map na ginawa ng Mines and Geosciences Bureau o MGB. Yan ay kasunod na rin ng pagkamatay ng ilang katao sa landslide kamakailan na nagkaroon pa ng ibang epekto sa mga ari-arian sa naturang mining village dyan sa Davao de Oro Province. Ayon nga kay Ednar Dayanghirang, Office of Civil Defense, Davao Region Director, kinakailangan ng agarang tugon mula sa gobyerno. Yan ay para sa napipitong mga posibilidad ng landslide sa mga lugar na ito para naman maiwasan na maulit ang kalintulad na pangyayari, yung malawakang pagguho ng lupa na tumama naman sa mining village ng mga nandyan sa bayan ng Maco, Davao de Oro at yan ay naitala noong 6 ng Pebrero. Samantala, hanggang alas 7 ng gabi noong Pebrero 18, iniulat nga ng provincial government ng Davao de Oro na nakakuha ang disaster responders ng 78 na mga labi mula sa landslide area sa barangay Masara at patuloy na nagsisikap din na mahanap ang 8 pang nawawalang mga biktima. Samantala, nakapagtala naman na ng kabuang balance of payment ang Pilipinas ng deficit na $740 million noong Enero ng kasalukuyang taon. Ito ay mula sa $3.1 billion na balance of payment surplus na naitala sa parehong buwan noong nakalipas na taon. Ang deficit nga ay sumasalamin sa mga outflows mula sa national government's payments sa foreign currency debt obligations. Ito rin ay sumasalamin sa pagbaba sa panghuling gross international reserves sa $103.3 billion sa pagtatapos ng Enero ng taong 2024. Mula sa 103.8 billion pesos noong katapusan naman ng Desyembre ng taong 2023. Sa kabila naman ng pagbaba, ang pinakabagong antas ng gross international reserves ay kumakatawan sa higit sa sapat na external liquidity buffer na katumbas ng 7.7 na buwanang halaga ng pag-import ng mga kalakal at pagbabayad ng mga serbisyo at mga pangunahing kita. Bukod dito, ito rin ay humigit kumulang 6 o 6 po na beses sa short-term external debt ng bansa batay sa original na maturity period at 3.9 naman na beses na batay po yan sa residual maturity nito. May babala ang Department of Labor and Employment doon sa posibleng pagsipa ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Ito ay sa gitna na rin ng posibleng pagsasabatas ng 100 piso na aumento sa arawang sahod ng mga pribadong manggagawa. Ayon nga kay Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma, bagamat sang-ayon ito na taasan ang purchasing power ng mga manggagawa, ang wage hike ay nagbababalaan niya na maaaring makaapekto ito sa maliliit na negosyante. At kaugnay niyan, sinabi ni Secretary Laguesma na tinitingnan na ng Department of Labor and Employment ang posibleng mga intervention para naman matulungan ang micro, small at medium enterprises
enterprises sakaling maisabatas na ang minimum wage increase na 100 pesos. Tinitiyak din ng naturang hakbang na mananatiling may trabaho yung mga manggagawa sa kabila ng pinansyal na epekto ng wage hike sa kanilang mga employer. Batay nga sa data mula sa Philippine Statistics Authority, mahigit 4 na milyon ang minimum wage earners dito sa buong bansa. Una nga rito ay inaprubahan na ng Senado noong araw ng Lunes sa ikatlo at huling pagbasa ang panukala para naman sa taasan yung arawang sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor at yan ay aabot ng 100 piso. Bombo International News. Gumawa na ng isang draft resolution ang United States para sa United Nations Security Council na ipinapanawagan ang temporary ceasefire o tigil putukan sa may Gaza Strip. Nakapaloob din sa naturang resolusyon na binabalaan nito ang Israel na wag nang ituloy ang pag-atake sa may Rafah City. Inanunsyo kasi ng Israel na plano nitong atakihin ang Rafah kapag hindi pa pinakawalan ang mga Israeli na bihag nito hanggang sa ika-10 ng buwan ng Marso. Ang Rafah nga ay ang lugar sa Southern Gaza na naging takbuhan ng 1.4 milyon na mga residente para makaiwas sa sentro ng digmaan. Kaya pinangangambahan ngayon ng international community na magdudulot ito ng pagkasawi ng libu-libong sibilyan sakaling ituloy ng Israel ang plano nitong pag-atake sa Rafah. Ayon sa mga ulat, ito raw ang unang pagkakataon na ginamit ng Estados Unidos ang salitang ceasefire sa gitna ng gulo ng Israel at ng militanteng Hamas. Matatandaan na kaalyado ng Estados Unidos ang bansang Israel kung saan ayaw umano ng Israel ang salitang ceasefire sa kahit anumang resolusyon. Simula nga nang pumutok ang gulo sa pagitan ng Israel at ng Hamas, 2 beses na nagveto ang US sa resolution ng Security Council. Gayunpaman, 2 beses din itong nag-abstain dahilan para mapalakas ang humanitarian aid ng United Nations sa Gaza. Nauna na rin gumawa ng resolusyon ang bansang Algeria para sa agarang humanitarian ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Samantala sa mga balita muli sa Pilipinas, ang National Task Force West Philippine Sea ay inatasan naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na mangaala pa ng mga dagdag na ebidensya hinggil naman sa umano'y cyanide fishing ng Chinese fishermen dyan sa Baho de Masinloc Shoal. Saan kaya ito gagamitin? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Marlene Padiernos. Iniulat ng National Task Force on the West Philippine Sea ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na mangalap o inatasan nito na mangalap ang naturang ahensya ng mga dagdag pa ng mga ebidensya hinggil sa mga ulat ito ng umunoy paggamit ng cyanide ng Chinese fishermen sa Baho de Masinloc Shoal sa bahagi pa rin niya ng West Philippine Sea. Ayon kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, sa ngayon ay pinag-utos na ng naturang National Task Force sa ahensya na kompletuhin na ang kanilang ginagawang documentation, pangalat ng mga peraso ng ebidensya at mga affidavit upang masimulan na nila ang mas malalimang investigasyon ukol dito. Aniya sa oras na makakuha sila ng findings ukol dito at ma-validate ang mga aligasyong may kaugnayan sa naturang cyanide fishing umano ng mga mangingisda ng China, ay agad nilang ipapasa ito sa Department of Justice at Office of the Solicitor General para sa kaukulang resolusyon naman ng pag-asampa ng kaso na may kaugnayan sa environmental destruction. Doon pa rin yan sa isasampa nila sa International Tribunal. Samantala sa usapin pa rin sa West Philippine Sea, tiniyak naman ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore J. Tariela na magpatuloy hanggang sa susunod na mga panahon ang ginagawang rotational deployment ng Philippine Coast Guard Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Baho de Masinloc Shoal. Alinsunod pa rin ito sa naging direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa naturang mga ahensya na panatilihin ang presensya ng mga barko ng Pilipinas sa naturang lugar na teritoryong pilit na inaangkin ng China. Sabi ni Commodore Tariela, layunin ng misyon na ito na maprotektahan ang karapatan ng mga mangingisda at tiyakin din na sila ay malayang makakapunta at makakapangisda doon nang walang pangamba ng posibleng panghaharas ng mga barko ng China. Kaugnay niya, narito pa ang dagdag na pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore J. Tariela.
ang possibility na ang Philippine fishermen, mga Filipino fishermen will no longer go to the West Philippine Sea is something that this national government is not considering. This is the reason why we have the rotational deployment. Wala itong katapusan. Meron itong simula noong February 1. No? February 1 to February 9 for the Coast Guard, and then BFAR took over. But definitely, may simula pero walang katapusan. This is the commitment of the Philippine Coast Guard and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, because the guidance of the President is very clear to support the Filipino fishermen for our objective of food security. Kung maalala, una nang iniulat ng Philippine Coast Guard na naging matagumpay nitong 9 na araw na maritime patrol sa Bao de Masinloc Shoal mula noong Pebrero 1 hanggang Pebrero 9 ng taong kasalukuyan. Habang nagkasari ng kahalintulad na aktibidad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessel na BRP Datu Tamplot sa naturang lugar pa rin nito lamang Pebrero 14 ng taong 2024. Bombo Dennis, Bombo Everly. Okay, ano ang target, Bombo Marlene, ng mga ahensya ng gobyerno doon sa kanilang paghahanap ng mga karagdagang kumbaga magpapatibay doon sa kaso? Sabi mo ay case build up ang kanilang ginagawa. So anong target nilang mahanap dyan? Testimonya ba ng pwedeng magpatunay o mismo yung residue ng cyanide kung meron man na, Bombo Marlene? Bombo Dennis, lahat ng impormasyong maaaring makalap itong mga kinaukulan ay talagang kanilang hinahanap at kinokolekta, kabilang na nga diyan yung mga testimonya at maging iba pang mga possible na mga patunay o ebidensya na doon mismo sa mga nasirang coral sa ilalim ng Bao de Masinloc Shoal, doon sa mismong seabed ng lugar, na magapatunay nga na nasira ng dahil pa rin yan sa paggamit ng cyanide, Bombo Dennis. Kagaya na nabanggit kanina, kabilang doon sa mga kinakalap ng pinapakalap ng National Task Force for the West Philippine Sea sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay yung mga ebidensya na may kaugnayan din doon sa mga piraso ng mga corals na maaring nasira ng dahil pa rin doon sa illegal na aktibidad, at maging yung mga documentation na ginagawa ng mga kinaukulan. Ganyan na rin yung mga affidavit o salaysay ng ilang mga Pilipino mga isda na posible nga nakakita mismo ng ginagawang illegal na aktibidad umano ng mga Chinese fishermen doon sa naturang lugar, Bombo Dennis. Okay. Bombo Marlene, actually may mga natanggap tayo kaninang mensahe tungkol dyan, at sabi nung ilan sa mga observer ay mas mainam kumuha raw ang Pilipinas ng third party na gagawa ng mga pagsusuri para at least ay may pakita natin objective yung pagkakatukoy doon sa mga responsable dito at hindi gawa-gawa lamang kagaya ng inaakusa ng embahada ng China dito, Bombo Marlene. Tama ka dyan, Bombo Dennis. Kaya patuloy talaga yung ginagawang pagkalap ngayon ng mga kinaukulan para sa ginagawa nilang investigasyon. Hinggil pa rin dyan sa mga aligasyon. Kasi as long as wala napapatunayan, una na kasi sinabi ng Philippine Coast Guard na wala pang physical na ebidensya na silang hawak. Pahingil nga dito sa mga ulat na mayroong ginagawang cyanide na mga activities itong mga Chinese fishermen. So sa ngayon, Bombo Dennis, kaya patuloy yung ginagawang investigasyon ng mga kinaukulan upang mas mapatibay yung mga kaso nga ating pinangahawakan laban dito sa mga umano'y tauhan ng China o mga isdang Chinese na nagsasagawa nga ng illegal na aktibidad. So ang tabay natin, Bombo Dennis, yung mga panibagong development tukol dito, dahil ang as far as I remember, as far as I know, ay may plano ngang magsampa ng kaso itong mga tauhan o ating pamahalaan na laban doon sa mga Chinese fishermen sa International Tribunal, Bombo Dennis. Maraming salamat, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba namang balita, itinuturong isa ngayon sa dahilan ng pagbagsak ng farm gate price ng sibuyas ang ibinibentang smuggled at imported na sibuyas online. Ayon sa grupo yan ng mga magsasaka. Sinabi nga ni Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG Executive Director Jason Cainglet na ang pinuslit na sibuyas sa bansa ay ibinibenta ng murang halaga na nasa 25 pesos kada kilo sa online. Bunsod nito, ayon kay Cainglet, mula sa 29 pesos kada kilo na farm gate price ng sibuyas, bagamat tumaas ito ng nasa 40 pesos hanggang 42 pesos sa mga nakalipas na na mga araw, ngayon ay bumagsak
na daw ito ng 28 pesos kada kilo. Kung kaya't napipilitan din niya ang mga magsisibuyas na magrenta ng mga espasyo ng bodega sa gitna ng mababang farm gate price. Sinabi din ni Kainglit na nalulugi ang mga onion farmer dahil sa 29 pesos kada kilo na farm gate price kung saan ang halaga ng kanilang ginugugol na produksyon ay nasa 30 pesos kada kilo na. Binatikos din nito ang Bureau of Plant and Industry dahil sa kabiguan ng ahensya na aksyonan ang naturang usapin at nananawagan ng balasahan sa mga opisyal ng Bureau of Plant and Industry. Base nga sa monitoring ng Department of Agriculture, ang retail price ngayon ng lokal na pulang sibuyas ay pumapalo yan sa 70 pesos hanggang 150 pesos kada kilo. Ang lokal naman na puting sibuyas ay nasa 65 pesos hanggang 100 pesos kada kilo. At ang inangkat naman na pulang sibuyas ay mabebenta o ibinibenta po yan sa pagitan ng 90 pesos at 100 pesos kada kilo. Habang ang imported naman na puting sibuyas ay mabibili sa 80 pesos at 120 pesos kada kilo. Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Hinimok ni Labor Leader Sani Matula ang mababang kapulungan ng Kongreso na agad na magpasa ng counterpart bill para naman sa inaprubahan kamakailan na panukalang batas para dyan sa Senado kaugnay sa 100 pesos na taas sahod para sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Sa ilalim ng naturang panukala, lahat ng empleyado sa pribadong sektor, agricultural man o non-agricultural sector ay kwalipikado para sa 100 pesos na dagdag na sahod. Ayon nga kay Matula, na isa ring abogado at presidente ng Federation of Free Workers, susubukan ng kanilang grupo na magkaroon ng dialogo sa mga mambabatas sa mababang kapulungan ng Kongreso at kay House Speaker Martin Romualdez. Yan ay para paspasahan ang pagpasa ng mababang kapulungan ng Kongreso doon sa counterpart bill ng legislated wage hike. Mayroon na anyang pagkakataon ngayon ang Kamara de Representantes na taasan ang sahod kasabay naman ng rekomendasyon na pagsamahin ang dalawang panukalang wage hike na inihain ng mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso. Itong House Bill number 7871 na nagpapanukala sa 150 pesos na daily wage hike at ang House Bill 7568 na nagre-rekomenda naman para na sa across the board daily wage increase na 750 pesos. Samantala, bagamat nailabas na nga ang withdrawal forms para po yan sa People's Initiative, wala pang natatanggap ang Commission on Elections ngayon na anumang filled out form mula sa mga nais na mag-withdraw ng kanilang lagda mula sa People's Initiative na layunin ngang amyendahan ang 1987 Constitution ng bansa. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nailabas na ang mga form noon pang nakalipas na linggo, subalit wala pa ni isa ang nagsumite ng withdrawal form pabalik sa komisyon. Nilinaw naman ng poll body chief na optional lamang ang paglalagay ng dahilan sa form para sa mga nais na mag-withdraw ng kanilang mga lagda. Sa mga nais naman na iatras ang kanilang lagda sa naturang petisyon, maaaring makakuha ng withdrawal form sa lahat ng tanggapan ng Commission on Elections. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang malalaking balita natin, mga kaganapang ating tinutugaygayan, mga kaganapan dyan sa Palasyo Malacanang at iba pang mga pangyayari sa ating bansa. Mamaya lamang makalipas ang paalala. There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Sa tuloy-tuloy pa nating pagbabalita,
Sinisimula na ng Maharlika Investment Corporation na siyang namamahala sa Sovereign Wealth Fund ng ating bansa ang kauna-unahang pamumuhunan nito sa katapusan ng 2024. Ayon nga kay Maharlika Investment Corporation President and Chief Executive Officer Rafael Consing Jr., ang kanilang unang investment ay nakatutok sa sektor ng renewable energy. Kung bakit renewable energy, sinabi naman ni Consing na nagbabayad tayo ng napakamahal na halaga ng kuryente at matagal na din na nakapagtayo ng mga mapagkukunan ng kuryente. Bukod dito ay lumalago din ang ekonomiya kasabay ng paglobo ng populasyon, at kapag ang supply ng kuryente ay hindi lumalaki, magkakaroon ng imbalance o kaya naman issue sa sunod na 2 hanggang 3 taon mula ngayon. Kaya't may katuturan umano na habang maaga pa lamang ay mag-invest na sa renewable energy. Sinabi rin ni Consing na ang renewable energy ang karamihan sa initial na investment na gagawin ng Maharlika Investment Corporation. Subalit nakatakdang magpatupad din ng 15% na cap o hangganan o limitasyon sa bawat sektor upang maipamahagi ang kapital at mailaan ito ng naaayon sa iba't ibang sektor na talagang pangunahing nangangailangan. Samantala, liban pa sa renewable energy, prioridad din ng Maharlika Investment Corporation sa nilang unang set ng investment ang sektor ng agrikultura at infrastruktura. Matatandaan na una nang nagpahayag ng suporta si Consing noong nakalipas na buwan sa panukalaan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na mag-invest ang mga mamumuhunan doon sa Maharlika Investment Fund sa National Grid Corporation of the Philippines dahil sa ilang benepisyo kagaya na lamang ng mas murang halaga ng enerhiya at mas maaasahan at matatag na grid. Ginawa nga ni Romualdez ang naturang panukala kasunod na rin ng malawakang power outages na naranasan sa Panay Island matapos naman bumigay ang 3 malalaking power generating units sa naturang lugar at maintenance shutdown naman sa isa pang unit doon. Samantala, kumuha naman tayo ng pag-uulat. Nasa 150 na reklamo natanggap daw ng Department of Migrant Workers mula sa mga Pilipinong seasonal workers sa may South Korea mula pa yan noong taong 2022. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo Kelly Cordero. Inihayag ni Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak na nakatanggap ang kagawaran ng humigit kumulang 150 reklamo mula sa mga Pilipinong nagtatrabaho sa ilalim ng Seasonal Workers Program sa South Korea mula yan noong taong 2022. Ang mga reklamong idinulog ng mga Pilipinong seasonal workers ay ang paghingi ng fees, pagbabawas mula sa kanilang sahod at ang paniningil ng fees o labis na halaga ng pera, sangkot ang brokers o intermediaries sa recruitment sa Korea at dito sa Pilipinas. Sinabi din ng Department of Migrant Workers official na nakapagtala sila na 5 kaso ng physical abuse, 5 medical cases at 4 na natural death ng mga Pilipino sa South Korea sa loob yan ng 2 taon. Kasunod nito, nag-issue ang Department of Migrant Workers noong Enero ng isang moratorium para sa deployment ng seasonal workers kung saan ang arrangement ay ginawa sa pagitan ng Pilipinas at local government units ng South Korea. Para matugunan ang naturang issue, sinabi ni Kakdak na mag-i-issue ang Department of Migrant Workers ng permanenteng guidelines para sa deployment ng mga Filipino seasonal workers na sasaklaw sa kanilang proteksyon, patas na pagtrato, disenteng oras ng pagtatrabaho at pasahod, access sa hustisya, monitoring at pagbabawal sa labis-labis na paniningil ng fees sa mga manggagawa. At least the main track being utilized is an LGU to LGU arrangement, meaning a Korean LGU to Philippine LGU agreement that is embodied in their so-called sisterhood agreements between LGUs, and that recruitment agencies or intermediaries are prohibited from participating in the SWP. The SWP is managed by the Ministry of Justice and the Korean Immigration Service, to be distinguished from the employment permit system, which is handled by the Ministry of Employment and Labor.
Nakatakdang makipagkita naman ang opisyal ng Department of Migrant Workers sa Ministry of Justice ng Republic of Korea sa lalong madaling panahon at umaasang may issue ang naturang guidelines sa susunod na linggo. Sa isang press briefing kahapon, sinabi ni Kakdak na mayroong 3,353 Filipino seasonal workers sa South Korea base sa datos noong Desyembre taong 2023. Nagsimula ang kanilang deployment noong taong 2022 sa ilalim ng naturang programa na nagpapahintulot sa panandaliang pagtatrabaho ng mga dayuhang manggagawa sa agrikultura para matugunan ang kakulangan ng mga manggagawa sa panahon ng peak planting at harvesting season sa South Korea. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid niya sa atin sa oras na 25 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nangunguna ang Pilipinas sa living organ donation sa buong Asia. Ayon yan sa latest report ng National Kidney and Transplant Institute. Ayon nga kay Executive Director Dr. Rosemary Laquite, ay mayorya ng kidney donors ay living donors na karaniwan ay kamag-anak at kapag walang relatives ay nagbibigay naman ng organ donation ay yung living non-related donors tulad na lamang ng mga kaibigan, miyembro ng komunidad at iba pa. Kung ikukumpara sa ibang mga bansa sa Asia gaya ng South Korea at Thailand, karaniwan sa mga donasyon ay mula sa mga namatay na organ donors o kaya naman ay individual na brain dead dahil naman sa aksidente o sakit, ngunit viable o nabubuhay pa yung kanilang kidney. Sa kabila nito, sinabi ni Dr. Liquite na mayroon pa rin na kakulangan ng donors sa ating bansa, lalo na kapag hindi kwalipikado yung mga miyembro ng kanilang pamilya na makapag-donate ng kidney dahil naman sa ito ay high blood, may diabetes o kaya ay mayroong polycystic kidney disease. Kaya ang isang paraan ay para matukoy ito ay magpalista bilang human organ prevention effort o HOPE para naman sa diseased organs. Samantala ay ginagarantiyahan ni Dr. Liquite sa living donors na isasagawa muna ang komprehensibong pagsusuri bago makapag-donate ng kidney para matiyak naman na mananatiling normal pa rin ang kalusugan ng isang donor. Samantala, pangatlo naman ang Pilipinas pagdating sa Universal Serial Bus hack attacks sa Southeast Asia. Ayon sa global cybersecurity company na Kaspersky, nasa 36.80% na users sa Pilipinas ang nabibiktima ng local threats mula sa naturang devices noong nakalipas na taon. Ang local threats na ito ay malware na kumakalat sa pamamagitan ng removable media kagaya ng flash drives, maging ng CDs at DVDs at iba pang offline methods. Nangunguna naman ang Vietnam na nakapagtala ng USB hack attacks na nasa 53.30% at bansang Indonesia na nasa 41.10%. Kaya't pinag-iingat ngayon ng naturang kumpanya ang mga Pilipino sa pagsasaksak ng memory storage USB devices sa mga computer, liban na lamang kung dumaan ang mga ito sa scanning. Mula noon ngang 2019, ang kabuang porsyento ng Kaspersky users na inaatake ng local threats ay pumapalo na mula sa 42% hanggang sa 51%. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng mga karagdagang report dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. May mga lumitaw doon sa mga pagdinig dyan sa Senado ukol doon sa mga empleyado ng istasyong pinapatakbo nitong si Pastor Kibuloy at ang kanyang mga kasamahan. Ay naging concern yung mga senador dito dahil hindi na pala tumatanggap o hindi nakakatanggap ng sahod o sweldo yung naturang mga empleyado ni Kibuloy. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo JC Galvez. Lumutang sa investigasyon ng Senado na hindi umano sumisweldo ang mga empleyado ng Sunshine Media Network Incorporated o SMNI. Ang SMNI ay ang affiliated media organization kay Pastor Apollo Kibuloy na sinisiyasat ngayon ng mataas na kapulungan ng Kongreso dahil sa mga reklamo ng pang-aabuso sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Sa ikatlong pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality,
Ibinunyag ni alias David na hindi sumasahod ang mga reporters at anchors ng naturang media network. Ayon kay David, puro experience lamang sila pero wala namang sahod. Anya, ang binibigyan lamang ng sahod ay ilang main anchors at mga kilalang personalities na kinukuha ng istasyon. Pero sila na mga itinuturing na manggagawa ni Kibuloy ay walang sahod at wala ring benepisyo. Lahat ng mga nilalagay nila dyan sa TV station, lahat yan experience lang. Magsimula sa cameraman, lahat yan experience. Tinuturuan lang, wala pong sahod yun. Kahit po yung mga reporter dyan at yung mga anchor, wala rin sahod po dyan. Pero yung mga main anchor, katulad dati ni Mike Abe, may sahod yun. At yung ibang kilalang mga anchor. Pero yung iba po dyan, mga worker ni Pastor Kibuloy, walang mga sahod yan. Dahil dito, inihayag ng Department of Justice at Department of Labor and Employment na posibleng ikonsidera na trafficking for labor exploitation, lalo't ikinukonsiderang iligal at pinagbabawal sa batas na pinagtatrabaho ang isang tao na walang katapat na sweldo at benepisyo. Samantala, dumepensa dito si Attorney Kathleen K. Laurente, Legal Counsel ng Jose Maria College at miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na honorarium at hindi sahod ang natatanggap ng mga full-time workers dahil itinuturing kasing volunteer missionary ang kanilang pagsisilbi at hindi isang empleyado. Since we just tackled about the salary of the full-time workers, I would like to address that issue since, Madam Chair, it is in the interest of justice and equity that we cannot attribute or impute any crime or any specific incidents to any individual without concrete evidence. And it is constitutional guarantee, Madam Chair, that there is presumption of innocence to any individual, and anyone who alleges the crime has the burden of proof, Madam Chair. And Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! At kaugnay niyan mga kabombo, mga ka-Star Nation ng Bombo Radio Philippines ay bukas naman sa anumang mga paliwanag ng kampo ni Pastor Apollo Kibuloy upang mabigyang linaw ang ilan sa mga nalantad dyan sa pagdinig ng Senado. Sa iba pang balita, nananawagan naman ang ilang abogado na mga biktima ng drug war para sa paglilitis kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Saad ng mga ito na mayroon pa ring obligasyon ang Pilipinas sa International Criminal Court pagdating sa pakikipagtulungan sa kanilang investigasyon at pag-i-issue ng arrest warrant sa dating Pangulo. Sinabi pa ni Cristina Conti at Nery Colmenares, dalawa sa mga abogado ng mga pamilya ng drug war victims, na ang pangunahing basihan para sa Pilipinas para makipagtulungan sa International Criminal Court ay ang Article 127 ng Rome Statute. Sa ilalim kasi ng naturang probisyon, sinabi ni Conti na ang pagkalas ng Pilipinas mula sa International Criminal Court noong taong 2018 ay wala umanong kinalaman sa mga kasong inihain bago naging epektibo ang withdrawal ng bansa makalipas ang isang taon. Inihayag naman ni Colmenares na sa naturang probisyon, anuman daw mga issue o sapin sa ilalim ng konsiderasyon ng korte bago maging epektibo ang withdrawal ng Pilipinas ay magpapatuloy pa rin. Depensa naman ni Attorney Harry Roque, ang dating tagapagsalita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, na noon lamang 2023, 4 na taon matapos na kumalas ang Pilipinas mula sa investigasyon ng International Criminal Court, saka pa lamang anya pinayagan ng pre-trial chamber ang investigasyon ng kanilang prosecutor sa kaso ng dating Pangulo. Kung matatandaan nga ay humaharap ngayon si dating Pangulong Duterte sa kaso ng Crimes Against Humanity sa International Criminal Court kaugnay sa kanyang kampanya o War on Drugs sa ilalim ng kanyang administrasyon noon.
Umani naman ang iba't ibang reaksyon ang naging pahayag ni Senator Robin Padilla na tila pagtatanggol nito kay Pastor Apollo Kibuloy. Ginawa kasi ito ni Padilla sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations and Gender Equality, kung saan ay hinihimay ng chairperson ng lupon na si Senator Rizon Tiberos ang usapin sa umunoy pang-aabuso nitong si Kibuloy sa mga kababaihan at mga miyembro ng kanyang sekta. Sarap kasi ng mga testimonya ng dating kasamahan ng pastor ay nagsalita naman itong si Padilla, at dito ay ipinunto ng senador na matagal na niyang kakilala itong si Kibuloy at kahit minsan ay hindi raw siya hilingan nito ng pera. Kahit nung siya ay artista pa lang at wala pa sa larangan ng politika ay hindi siya nilamangan ng naturang pastor. Narito naman ang pagbabahagi ni Senator Robin Padilla. Gusto ko lamang pong magbigay ng statement, mahal na ginang tagapangulo, bilang ito po ay hinihiling ko na mailagay sa record ng Senado, sapagkat ako po ay matagal ko na pong kilala si Pastor Kibuloy. Magkasama po kami, ma'am, noong panahon ng Pangulo po ay si Gloria Macapagal Arroyo. Kami pong dalawa ay magkasama sa peace, sa lahat po ng hakbang ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo na magkaroon ng kapayapaan sa buong Pilipinas. Ako po ay hindi pa senador noon. Ako po ay isang artista na kilala sa usapin ng pamimigay ng pera. Pero kahit isang beses, hindi po ako hiningan ng pera ni Pastor Kibuloy. Ika nga po sa English, not even once. Bahagi yan ang mga pahayag ni Senator Robin Padilla kaugnay naman sa kanyang pagdepensa para dito kay Pastor Kibuloy. Pero ayon nga sa dating kasamahan ni Kibuloy, wala sa proportion yung pagpasok ni Padilla sa naturang issue dahil hindi naman tungkol sa panghihingi ng pera ang tinatalakay, kundi yung mga krimen umano na inaakusa laban sa leader ng Kingdom of Jesus Christ Church na pinangungunahan mismo ni Pastor Apollo C. Kibuloy. Sa ibang balita naman, bumaba ng isang ranggo ang Pilipinas mula sa ika-52 noong 2022 ay pumwesto na ito sa ika-53 mula sa 167 na bansa at teritoryo sa 2023 Democracy Index ng think tank na Economist Intelligence Unit na nakabase doon sa London. Nakakuha ng 6.6 out of 10 na puntos ang Pilipinas, kaya't nananatiling nasa flow democracy category pa rin ang ating bansa noong nakalipas na taon. Sa Democracy Index kasi, sinusuri ng think tank ang estado ng pandaigdigang demokrasya. Base yan sa 5 kategorya na kinabibilangan ng electoral process and pluralism, functioning o pagpapalakad ng gobyerno, political participation, political culture at civil liberties. Sa Pilipinas, nakakuha ito ng 9.17 na puntos sa electoral process and pluralism, 4.64 naman sa pagpapalakad ng gobyerno, 7.78 naman ang nakuhang puntos ng Pilipinas sa political participation, 4.38 naman sa political culture at 7.35 sa civil liberties. Nagresulta ito sa flow democracy category o kabilang sa mga bansa kung saan ang halalan ay patas at malaya at kinikilala ang basic civil liberties ng mamamayan. Subalit mayroon namang ilang mga issue. Nagbabala ang Department of Health sa publiko hinggil sa paglaganap ng mga online fake endorsement, lalo na para sa mga commercial products tulad na lamang ng gatas o iba pang supplement. Binigyang din ng kagawaran ng anumang endorsement na iniuugnay sa kanilang tanggapan ay gawa-gawa lamang, mapanlinlang at walang pahintulot mula sa departamento o alinman sa mga kaakibat na organisasyon nito. Bukod dyan ay pinunto rin ng Department of Health na hindi ito nakikibahagi sa promotion
promotion o endorsement ng mga particular na brand o kaya naman ay commercial products. Nagbabala ito kung magpapatuloy pa nila ang mapanlinlang ng mga pag-endorso, maaari silang magsampa ng kaukulang kasong kriminal laban sa mga responsable sa ganitong uri ng aktibidad. Kumuha pa tayo ng mga pag-uulat mula sa ating kasamahan. Ang telemedicine daw na application para sa mga person deprived of liberties sa may correctional institution for women, inilunsad yan ng Department of Justice. Kabuuan pa ng balitang yan, may report si Bombo Victoriantino. Bombo Dennis, Bombo Ever, inilunsad nga ng Department of Justice ang isang telemedicine application para yan sa mga persons deprived of liberty na nakapiit sa Correctional Institution for Women. Ayon kay Department of Justice Undersecretary Deo Marco, ito ay hindi lang nakatuon sa telemedicine, sa halip ay nakafocus rin ito sa kumpletong medical solution sa lahat ng mga bilanggo. Sinabi pa ng Department of Justice na ito ay libre lamang para sa mga persons deprived of liberties dahil aminado ang naturang ahensya na mahirap makahanap ng livelihood itong mga inmate sa loob ng kanilang mga piitan. Paliwanag naman ng isang kumpanya na katuwang ng Department of Justice sa naturang programa, hindi na kailangan pa ng karagdagang pasilidad para sa mga inmate ng Correctional Institution for Women para makapagsagawa ng telemedicine consultation. Imomonitor ani ito ng mga nakatalagang nurses sa panahon na sila ay gagamit ng naturang telemedicine. Nagbigay rin ang naturang kumpanya ng libreng tablet sa nasabing correctional institution. Ilan sa mga inmate nga na nasa loob ng Correctional Institution for Women ay nahaharap sa mga sakit sa puso, breast at cervical. Kunyari may sakit ka, pwede mo nang makita doon kung ano yung pwede mong gawin. Kung gusto mong medyo obese ka, ano yung mga pwede mong gawin, and then the app will tell you ito yung dapat mong gawin, ito yung dapat mong kainin, ito yung dapat exercises. So ano siya, hindi lang yung telemed but complete medical solutions for our PDS. Samantala, tiniyak naman ng Department of Justice Undersecretary Deo Marco na sa mga susunod na panahon ay patutupad rin ito sa lahat ng mga prisons and penal farms ng Bureau of Corrections sa ating bansa. Maliban nga sa telemedicine program, target rin ng naturang ahensya na palakasin pa ang programang pangkabuhayan para sa mga bilanggo sa loob ng Correctional Institution for Women. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga Kastar Nation, 18 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Ang anunsyo ng lokal na pamahalaan ng Maynila na ilang bahagi ng Tondo ay makakaranas raw ng power interruption bukas, araw ng Miyerkules, ay inaasahan ito, kaya naman pinaghahanda yung mga residente sa naturang lugar. Ayon nga sa Manila Electric Company, ang power interruption ay dahil naman sa line reconnection works sa Bitas Street dyan sa Tondo. Sinabi ng Manila Electric Company na magsisimulang interruption mula alas 12:01 ng hating gabi hanggang 1:30 ng sumunod na o ng naturang ding araw, at bahagi ng Velasquez Street mula dyan sa First Tondo Complex hanggang sa Velasquez Infanta Bridge, at ganun din yung bahagi ng Ugbo Street mula sa Velasquez Street hanggang sa Jacinto Street, kasama na ang Varona Street. Bahagi ng Bitas dyan pa rin sa Tondo ay maapektuhan hanggang doon sa may area ng Urban Deca Homes, at ganun din yung Cockpit Arena doon ay apektado rin, mga kabombo, mga Kastar Nation. Maging ang bahagi ng Rojas Street ay kasama rin sa maapektuhan, mga kalapit nitong lugar, at bahagi ng Mel Lopez Boulevard mula naman sa Bonifacio Street hanggang sa Fernando Magallanes Street. Maging ang iba pang mga lugar ay pinaghahanda rin kung sakasakali na magkakaroon ng mga pagbabago dyan sa naturang naianunsyo na power service interruption. Sa iba pang balita, milyon-milyon naman na mahihirap na Pilipino ang inaasahan na makikinabang sa 58 billion pesos na inilaang pondo ng Department of Budget and Management. Ayon kay Budget Secretary Amena Pangandaman, maaari itong magamit bilang medical assistance para sa mga indigent at financially incapacitated na mga pasyente.
partikular na sa hospitalization at medical support sa may hirap na mga inpatient at outpatient. Kung maalala nga, naglabas ang ahensya ng naturang halaga ng pondo bilang tulong na rin na medikal sa mga may hirap na pasyente, at ito ay sa ilalim ng Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients Program ng ating pamahalaan. Ang naturang halaga nga ay mas mataas sa 32.6 billion pesos na alokasyon noong nakalipas lamang na taon. Kabilang rin dito ang mga drugs, medicines, professional fees at iba pa. Ang naaprubahan ngang alokasyon ay mas mataas din sa 2024 General Appropriations Bill level na nasa 22.264 billion pesos. Saklaw naman ng programa ang mga ospital ng Department of Health, specialty hospitals, state universities and colleges, maging ang mga local government units at iba mga pasilidad ng kalusugan, pribado man at pampubliko, na napailalim po yan sa mga alituntuning inilabas ng Department of Health. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa pagpapatuloy ng ating mga balita, kuha na tayo ng mga update mula sa ating mga himpilan dyan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Mga tinutukang impormasyon na atin hong ihahatid sa inyo mula sa ating mga himpilan. Kuha tayo ng update kaugnay doon sa issue ng hindi pa rin nare-resolba na kaso ng pananambang sa tinaguriang Apari 6 kasabay ng isang taon na anibersaryo na nangyaring krimen ay naitala dyan sa bahagi po ng Cagayan. May pagulat ang Bombo Radio Tugigaraw. Nagpahayag ng pagkadismaya si Cagayan Governor Manuel Mamba sa kawalan ng hustisya sa mga biktima ng tinaguriang Apari 6 kasabay ng paggunita ng unang anibersaryo ng kanilang pagkamatay kahapon, Pebrero 19. Maalalang ika-19 ng Pebrero ng taong 2023 ng tinambangan at walang habas na pinagbabaril sina Vice Mayor Romel Alameda kasama sina Abraham Ramos Jr., John Dwayne Alameda, Alvin Abel, Ismael Nanay Sr. at Alexander de Los Angeles. Binigyang diin ni Mamba na hanggang ngayon ay hindi pa nabibigyan linaw ang naturang kaso. Hindi pa alam ang motibo at wala pang napapanagot sa kabila ng nag-aalok na siya ng 500,000 pesos na pabuya para sa ikareresolba ng krimen. Ito ay sa kabilaan niya ng isinagawang pagdinig at investigasyon ng Senado kaugnay sa sunod-sunod na pananambang sa mga lokal na opisyal nitong nakarang taon, kabilang na si Alameda kung saan ay may mga natukoy na mga suspek, subalit hanggang ngayon ay wala pang nasasampahan ng kaso. Ayon kay Mamba, hanggang sa ngayon ay wala pa siyang natatanggap na update mula sa Nueva Vizcaya Police Provincial Office sa takbo ng kanilang investigasyon. Gayunpaman, hindi anya sila nawawalan ng pag-asang mabibigyan ng hustisya ang mga biktima. After a year, wala pang nakakasuhan. Dapat siguro naman na kalabitin natin ang mga kapulisan natin. Nasaan ang hustisya? 6 po ang namatay na Parianos yan. Hanggang ngayon pa ba, ganun pa rin ang nangyayari sa atin? Yung lalo na yan, karumal-dumal talaga. That's a heinous crime. Kahit update lang, kahit regular update lang naman sana. Lahat already 500,000 dyan. Pero sabihin nila, kailangan i-increase pa yan. Sabihin nila sa akin. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Genesis Radio. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Karagdagan pang balita sa lalawigan, diwa daw ng EDSA People Power, tiniyak ng mga Aquino na hindi matatakpan ng iba pang mga eksena. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Titindig at handang tatapatan ng grupong Ninoy and Cory Aquino Foundation at buhay ang EDSA Campaign Network ang anumang posibleng mga panlilihis na mga eksena upang matabunan ng diwa ng People Power 1 na nagpatalsik sa pamilya Marcos at Cruz sa loob ng Malacanang. Kaugnay ito sa nakatakdang ika-38 na taon na pagsariwan ng mga mahalagang pangyayari ng kasaysayan ng demokrasya na Pilipinas na matagal pinagkait ng Marcoses sa sambayanan dahil pinairal ang batas militar simula dekada 70 hanggang 80. Ito ang pagpapaliwanag ng isa sa mga apo ni late former Senator Benigno Aquino Jr. at former President Corazon Cory Aquino na si Francis Aquino D. patungkol sa selebrasyon ng EDSA People Power 1 sa Pebrero 25 taong kasalukuyan. Sinabi ni D na tumatayong Deputy Executive Director ng Foundation at bagong tatag na network na hindi na sila papayag na maulit ang umano'y pagtanggal ng Malacanang sa mahalagang pizza katulad sa ginawa taong 2023 upang kunan ng importansya ang tuluyang pagbagsak
pagbagsak ng rehimen ni late President Ferdinand Marcos Sr. na naging diktador din sa bansa. Dagdag dito, nakasama rin sa ikakampanya nila ang mariing pagtutol na babaguhin ang bahagi ng 1987 Philippine Constitution. Iginit ng grupo na kung nabuo man ang saligang batas sa taong nabanggit ay bunga ito sa matinding sakripisyo at pakikipaglaban ng taong bayan na tumindig upang bawiin ang demokrasya na ipinagkait ng Marcos regime. Nabahala po kaming mga gumugunita sa alaala ng EDSA at saka ng mga magandang dulot nito. Kaya nag-prepare kami ng mga events, ng mga celebrations para sa Feb 25 po. Tapos yung isa naman ay Cancel Chacha. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat, para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa mga karagdagan pa natin balita, siyam na bilang ng bomb threat na itala daw sa lalawigan ng Pangasinan. Alamin natin yan sa pag-ulat ng Bombo Radio Dagupan. Umabot na sa siyam na bilang ang naitalang bomb threat sa lalawigan ng Pangasinan simula lamang nitong Pebrero. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Police Captain Renan de la Cruz, Public Information Officer ng Pangasinan Provincial Police Office, nakakabahala ang pagkasunod-sunod na naitatala sapagkat kabilang ang Pangasinan National High School, Mangaldan National High School, Pangasinan State University at ilang mga ahensya ng gobyerno ang mga nakatanggap ng nasabing pananakot. Agad naman aniyan nagsasagawa ang Provincial Explosive Ordnance Disposal and Cannon Unit ng masusing investigasyon, ngunit lahat ng mga ito ay negatibong tinaniman ng bomba. At sa tulong din ng Provincial Cybercrime Action Team, kasalukuyang inaalam na din ang pagkakakilanlan ng mga nagpapadala ng mga mensaheng naglalaman ng bomb threat o bomb joke. Sinabi din ni Police Captain de la Cruz sa ilalim ng Presidential Decree No. 1727 o ang Anti-Bomb Joke Law ay haharap sa hindi bababa at higit pa sa 6 na buwang pagkakakulong at higit sa 40,000 pesos ang babayarang danyos ng mapapatunayang responsable sa pagpapadala ng mga bomb threat. Then talagang inaayos po ng ating mga cybercrime team yung mga location po ng mga nagbibigay po ng mga email po nito, sir. At then ito pong nakarang araw po ay pare-parehas po yung nakikita po nila. So hopefully and hoping po sa mga darating na araw ay atin na po mahuhuli nito. At saka sa atin po dito sa ating Pangasinan Police Provincial Office ay patuloy po nating hinihikayat ang ating mga kababayan na makipagtulungan. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo JB Sorsilia nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nasa mahigit 600 naman na Ukrainian cargo trucks na papasok sa may Poland, hinarangan daw ng Polish protesters. Ang Ukraine naman, kinundi na ang hakbang ng kaalyado nitong bansa na tinawag nilang direct threat daw. Kaugnay niya na may kabuuan pang pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo. Kinundi na ng Ukraine na naging hakbang ng kaalyado nitong bansa na Poland matapos hinarangan ng mga Polish protesters ang mga Ukrainian cargo trucks na makapasok sa border ng dalawang magkatabing bansa sa loob na ng ilang linggo. Ayon kay Bombo Neva Intrepido Kessler, international correspondent sa Poland, tinuturing ng Ukraine na isang direct threat sa seguridad ng kanilang bansa ang ginawa ng mga police truckers at mga farmers na ipinoprotesta ang ayon sa kanilang hindi patas na kompetisyon sa kanilang katabing bansa. Ali Intrepido Kessler, sinabi ni Ukrainian Infrastructure Minister Alexander Kubrakov ng hakbang ng Poland ay may negatibong impact sa komprontasyon ng Ukraine sa kaaway nito na bansang Russia. Napagalaman ang mga daan papasok sa European Union member na Poland ay tila naging export lifeline para sa Ukrainian companies, patikulan na sa sektor ng agrikultura matapos na naging pahirapan ng trading routes patungo sa Black Sea dahil sa Russian invasion. Sa ngayon, nasa 600 ang mga truck na naghihintay na makapasok sa border na hinaharangan ng mga Polish protesters. Within the EU, within European Union na mag-join sa protestang ito. Of course, hindi pa natin pwede pa pangalanan ang mga countries na ito dahil hindi pa naman confirmed. Marami pa mga farmers sa ibang bansa within the European Union na mag-join sa protesta. So sa ngayon, almost 600 Ukrainian trucks ang nasa border na hindi makapasok dito sa Poland at tinatayang mga 232 hours pa ang kanilang aantayin doon. Si Bombo Neva Intrepido Kessler
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Hayan Kahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantala, mga magulang naman doon sa Amerika na nag-aalangan sa pagpunta sa mga anak sa malalaking events dahil sa nangyayari ngayong mass shooting sa may Kansas. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Star FM Bacolod. Nag-aalangan na ang mga magulang na pupuntahin ang kanilang mga anak dahil sa nangyaring shooting incident sa Super Bowl parade ng Miyerkules sa Kansas City Marriott Downtown USA na ikinasugat ng 22 at isa ang patay. Maalala na ikinulong na ang 2 minor de edad ng mga suspek sa naturang shooting kahit na may halos 800 na mga kapulisan na ang nandoon. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Bryant Alpas, intern sa isang hotel sa Kansas City Marriott Downtown USA, ibinahagi niya na lubos silang natakot sa nangyaring mass shooting dahil malapit lang ito sa pinagtatrabahuan nila. And nang binabroadcast namin talaga sa hotel yung mga games ng Chiefs at yung event nila. And nagulat na lang kami dun sa hotel na yung pinapalabas, una yung parade. Yung nasa, na sila, sa end na ng parade. So nandun na talaga sila sa location sa Union Station na parang 5-minute drive from our hotel sa Union Station. And nagulat na lang kami nang biglang nag-iba yung sa live sa TV. Nagulat na lang kami na biglang barila na yung pinapalabas. At syempre, kahit kami dun sa hotel, parang takot na takot kasi medyo malapit siya sa aming location. Karamihan sa mga nasugatan ay mga kabataan na nasa 6 to 15 years old. Taon-taon ay may mga naitatalang gun violence sa USA sa iba't ibang mga event na isinasagawa sa bansa kung saan ikinakabahala na ng mga residente ang kanilang seguridad lalo na sa mga malalaking pagtitipon. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakahanay na raw ang ilan sa mga magiging aktibidad para sa Palarong Pambansa 2024. Yan ay inilabas na ng mga otoridad na organizer nito. May pag-uulat ang Star FM Cebu. Opisyal lang inanunsyo ang petsa ng mga aktibidad para sa 64th edition ng Palarong Pambansa 2024 ngayong darating na Hulyo nitong lungsod ng Cebu. Mahigit 12,000 na mga student athletes ang magsasama-sama mula sa 17 na rehiyon sa Pilipinas upang lumahok sa iba't ibang mga kompetisyon sa palakasan. Magsisimula ang schedule ng mga aktibidad sa Hulyo 6 at magtatapos sa Hulyo 17 taong kasalukuyan. Bukod dito, ang main competition proper ay magaganap mula sa Hulyo 11 hanggang Hulyo 15 taong kasalukuyan. Nauna ng tiniyak ni Cebu City Sports Commission Chairman John Pajes na handang-handa na ang lungsod para sa nasabing sporting event at inaasahang matatapos sa lalong madaling panahon ang pagsasaayos ng venue, particular ang Cebu City Sports Complex na posibleng bubuksan muli sa darating na Abril. Dagdag dito, maglalagay din ng mga contingency plan para matiyak ang kaligtasan ng mga manlalaro tulad ng pagsiguro na 70% ng mga laro ay indoor at hindi isasagawa sa pagitan ng alas 10 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. So this gives us an opportunity not only to be able to welcome over 12,000 athletes and tens of thousands of parents, friends to come to Cebu, but also really to upgrade our facilities. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Palaisipan ngayon sa ilang observer kung bakit hindi nakitang dumalo ang ama ng fashion influencer na si Heart Evangelista na sa vow renewal nito sa asawang si Senator Chizzy Escudero. Nang magbahagi ang local star ng recap video sa kaniyang kasal, makikita ang ilang heartwarming moments ni Heart Evangelista kasama ang kaniyang ina na si Cecilia Ongpauco. Tinanong naman ng ilang followers kung bakit wala ang kaniyang
ama. Sagot naman ni Hart, nagpapagaling umano ito. Matatandaan nga na noong 2019, ibinahagi ng aktres sa isang online post na sumailalim ang kaniyang ama sa radiation therapy, isang cancer treatment na gumagamit ng high doses ng radiation para patayin ang cancer cells at palitan ito or paliitin ito ang tumor. Ayon pa sa National Cancer Institute, nauna na ngang iniulat na nag-renew ng vows sina Hart at Cheese noong araw ng Huwebes, Pebrero 15 sa may Balasin Island na nagsilbing venue din ng kanilang kasal noong February 2015. Matatandaan din na ibinunyag ni Hart na hindi dumalo ang kanyang ama, ang kanyang mga magulang sa kanilang unang kasal dahil ayaw nilang makipagrelasyon siya sa politiko. Sa isang vlog noong 2021, inihayag ni Cecilia, ang ina ni Hart, ang kanyang suporta para sa kanilang pag-iibigan. Ayon naman sa ina ni Hart, ang gusto niya sa kanilang pagsasama ay pinapayagan ni Cheese si Hart na mag-grow up at mag-mature. Inihatid pa ni Cecilia ang kanyang anak sa may pasilyo sa katatapos na vow renewal ceremony na nina Hart at Cheese. Ayon naman sa ina, 9 years na too late but made it still. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo dumako sa Orasyo Impirata ngayong tanghali, mga kabombo, ay inaanyayahan pa rin namin kayo na tumutok at sumubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Diyan sa mga nasa bahagi ng Mindanao, ang inyong dialekto na nais mapakinggan, available yan sa ating Facebook Live. Para sa mga Cebuano speaking, diyan sa Mindanao, mapapakinggan, mapapanood sa Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jansan. Habang sa mga Ilonggo speaking naman, available ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo, samahan niyo po kami sa isang panalangin ng Orasyo Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboan ay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo. Check karon naton ang latest diri sa sining nagluntad balang sunog sa distrito iya sang Lapas kung sa din duangin bawian sang kabuhi. Kay sanding sa aton sining pagpanghusisa, wala ini sila sang permit, wala sila maka-renew sang permit nila for year 2024. Think what will happen, ano ang accountability diri sang tag-iya abi sang nasambit sini karon iyang boarding house.
May salabton siya bala sa bahin karon iya sang city government or may ara siya sang salabton sa pamilya sang mga nagtaliwan. Check naton si Bombo Angel Tangel sa report na please kami. Ginpatag sang Business Permits and Licensing Division Bombocham nga nakadepende na sa pamilya sang mga biktima kung magapasakain sila sang kaso sa tag-iya sang boarding house. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Norman Tabod, head sa nasambit na opisina, iyaging pahayag na klaro nga naglapas sila sa pagsulundan sang Iloilo City Government kung sa diin nag-operate sila nga wala sang permit. Suno kay Mr. Tabod, pananglitan niya mag-reapply ini sila para sa permit, i-assess sila liwat pero mahimo sila ibutang sa blacklist. Nakadepende na ina siya sa himuon sang regulatory office nga i-compose ini siya o kung nag-compose ini siya sang Office of the Building Official, Bureau of Fire Protection kag ang City Health Office. Patag sa natungdan, posible man nga compliant sila when it comes to fire safety. Rason nga may ara sila sang certificate pero kay wala sila Bombocham naka-renew para sa 2024, wala sila na-assess subong nga tuig sa BFP. Lugang pasaratungdan kung hatagan sila sang certificate ang basi ang natabo diri Bombocham ngati along the way okay man sila pero nagsige-sige wala na sila nangin compliant. Ang maina ang mga possibilities man ng dimplastar ni Mr. Tabod. Pamatian tabala diri Bombocham ang nangin pahayag ni Mr. Norman Tabod sa aton interview. Personally, magadepende ina ya sa tagiya sa namatyan, no? Sa pamilya sang namatyan. Kay ti iya na ya discretion kung pasakanya sang kaso ang tagiya sang boarding house. No? Sir, sa city, may salabton ang tag-iya sang boarding house. Ang salabton na sang tagiya sang boarding house kay ti nagsigi siya sang operate nga wala pa sa ka-renew sang iyang permit mo. Kay ti ara sa ordinansa ta nga kung nagnegosyo ka, makuha ka gid permit. In this case, wala siya kakuha sang ka-renew sang permit. Therefore, wala siya ka-comply sang requirement which includes ang fire safety inspection certificate. Okay. Sir, kay nakambalik ka nga naglapas siya sang ordinansa sang city, ano nang matabo sa iya abi sir nga permit pananglitan nga mag-reapply diri siya sa may BPLD sir? Ano tong hambal ni Mayor last time nga ang instruction is hindi na kuno pagtagaan sang permit liwat once mapamatud-an nga may lapses sa ilang bahin? Well, kung mag-apply siya sang permit liwat, which I don't think mahimo yan na sa siningan simpo subong kay ti may mga natabo na kag ti may lapses siya kay ti I don't know, hindi man kita makahambal nga kung anong lapses siya kay ti it's the Bureau of Fire ang nag-evaluate sang isa ka establishment prior sa pag-issue o kung pag-renew sang ila fire safety inspection certificate. So it might be nga compliant man sila. That's why nga na-issuean sila sang fire safety inspection certificate. Or it might be nga basi kung along the way naging lax sila sa pag-comply sang requirements sang Bureau of Fire kag wala sila na-renew sa permit, then lapses sila sa side sang owner sang establishment. Okay, sir, bali may matabo gidiri nga revocation of permit since amo ni kadako ang ground niya nga violation or like ang natabo abi sir sa iya nga negosyo. Wala man kita sang i-revoke nga permit in the first place, wala sa ka-renew. So hindi lagi sa pagtagaan ang under sa name niya sir do probably do hindi na pagkanon entertain it ever. Yeah, magadepende ina sa evaluation sang mga regulatory offices. Kay kita dia diri sa Business Permits and Licensing Division, ministerial kita mo. So kung ang evaluation sang mga regulatory offices naghambal nga hindi na sa deserving nga mahatagan sang permit, then posible nga hindi na siya matagaan permit. Bombocham na batian sa mga kabombo naton diri ang kabahin sa pagpahayag ni Mr. Norman Tabod sa aton interview.
Bombo Angel, ano ganitong joint team nga gin-mention nimo? Opo diri Bombocham sa regulatory board or ang mga nag-inspection man mismo ang Office of the Building Official, Bureau of Fire Protection, City Health Office, pila ina sila sa mga offices nga tikumpos ang mga nagalibot before hatagan sang business permits ang mga establishmento diri sa Iloilo City. Kag sila man ang mag-assess pananglitan liwat nga mag-reapply for business permit ining ang tag-iya sa boarding house Bombocham, pero diri ang usually iabi nagakatabo sa Iloilo City or kumbaga sa ibang man nga lugar, hindi na sila mag-renew sang permit under sa same name, example ni boarding house, same name sa may mga issues ng boarding house, ma-rename na lang na sila Bombocham. Pero with this one, ang tawon naton kay may mga history nga daan or like name mismo sang tag-iya, tantawon ta kung ano sini ang matabo, pero tiyang bali Mr. Norman Tabod, probably subong hindi man ini siya mag-reapply for permit sa mga kabombo naton. Anong plastada sina diri? Kung sano bala sinong pamangkutan sini naton kay 2023 last year wala sila last year lang ila sini yang permit. Bombo Angel, kagul maghambal kita nga permit, may permit sila from BPLO, may fire safety certificate sila from BFP. Ugaling sini nga tuig wala sila iya sang permit, no? Therefore, ang operation sang boarding house sang nasunugan, particularmente ang napatyan, illegal. So, sino sina ang ma-regulate, sino sina ang mahatag sang igtulupangod? Bombo Angel? Amo na kay Bombocham, no? Kay wala man sila sang sukton, wala sila sang abimambal nga violation. Kay magamba kita Bombocham nga directly di nga amo na. If ever nga example lang nag-reapply sila, nakahatag sila permit, pero may problema gali sa fire safety nila, pwede balikan ang Bureau of Fire Protection since na-check yan nila, pero amo nang matabo, amo nang pasada Bombocham. Pero with this one, kay wala mismo mo wala asang huguton halin sa city government na papel nga na-register sila dito. Kay ang matabo na Bombocham sa mga wala sila sang may na-register dito, wala sila sang renewal. Kay sino na obligasyon na check yaron kung inang certain boarding house wala siya maka-renew pero padayon siya nga naga-operate. Kay sino ina obligasyon? Ang sa boarding house commission, pero ang ila diri Bombocham nga explanation like sa bali Sir Atingson nga ang naumpisan pa lang nila sa lapas is sa may tabok suba nga lapas, wala pa sila nakalibot inspection dira sa may San Nicolas, manog inspection pa lang sila kuntani. Alright, tabok suba lapas. Tabok suba lapas. Storyantang tabok suba lapas. Sa tabok suba lapas, ano dira ang pinakadako abing may universidad dira, may high school, may ano ang butsilingon bala sense of priority. Bombo Angel, no, when it comes to boarding house nga tabok suba, paano ginachekyar sang boarding house committee? Anong ila basihan kung sino or anong lugar ang ila sini nga gina-priority, alphabetical order, i-priority ta ini kay sa isa ka barangay, for that matter 20% lang ang pumuluyo, 80% borders. Anong bugat, ano ang ginabasihan nila nga amuni ang unahon ta sang sa amuni nga lugar ang aton sini nga ipaulihi? Kag ang gintugang pag hindi pala Bombocham maging una pag nila based sa priority nila is mga boarding house sa may haro kunong area ayon. Amo na siya Bombocham ang kalapas sa unahan lang gid kuno ang tabok suba, pero ang haro based diri sa data nga nakaptan naton halin man sa boarding house commission ti nakalibot na sila sa haro. Damo na mga boarding house ang nilibot nila. I'm sorry to say Bombo Angel, but ini nga mga alibay is full of bullshit. Pulo pasinsya gid. Ginit ulo ko.
Pulupasin nga sala pa ya sang sunog, kay naunahan sang sunog, ang Iloilo City Boarding House Commission agud ma-check kung may mga permits ang boarding house sa distrito sa La Paz kay ginuna nila tong saro. No? Mga mo sining dalagan sing istorya, may bukay na ko sa buhok. Ma-identify ko kung ina nga mga statement is panginluwas, rason na lang para nga may irason for that matter, kag hindi iya matuksoan ang ila sini iyang departamento or whatsoever dira. Now, ginscan ko dire ang social media account sang boarding house commission, Iloilo City Boarding House Commission, and in fairness man sa ila, may mga regular check-up ini sila. Now, sang mga establishments, pero kalabanan establishments nakita naton dire. Amo na gusto ko mabalaan kung paano nila ginatreat, no? Sense of priority. Paano nila ma-identify ang isa ka lugar nga makahambal kita nga iniunahon ko ni? Ang amo ni nga barangay unahon ko ni, no? Kay nagdugay na ko di sa boarding house commission, ang amo sini nga mga barangay ginapunsukan ini within sa area, ginapunsukan ini sang mga bulutuan, universidad, no? Madamo na diri. Kag kung istoryahan ta na, distrito sang La Paz, way naguro sang may makadamo pa sang eskwelahan, bulutuan, universidad nga nagapalibot sa distrito sa La Paz. Why? Nga mas ginpili nila ang Tabuk Suba, ang distrito sang Haro, nga ang La Paz ginpaulihi kay amo na dira ang may pinakadamo nga borders, kay may pinakadamo na dang universidad. West Visayas State University, Iloilo Science and Technology University, Western Institute of Technology. Tatlo na dira ka mga dalagko. May St. Therese pa, 4. Anong ara dito sa may Haro, Central Philippine University, Sakbilog? Sa Tabuk Suba, may universidad mangkutabi si Mr. Tingson na Bombo Angel kung may universidad. Base 20 kabilog universidad sa Tabuk Suba, Jel? Makalabot ni siya Bombo Cham. Kung ano ang kanya sini, pagpatag niya kung aman bigin una ang sa may Haro nga umaga ang sense of priority wala na unahan diri ang sa may lapas ng mga boarding house knowing na madamo sa mga universities tape mangkuton tala sa Bombo Cham kag kung ano gid man ang sabat niya diri sa abirason nila kung wala na prioritize ang area sa San Nicolas La Paz, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan. Now, ako di ko gusto luyag iya nga mang basol-basol. Di ko gusto basulon ang business licensing, Business Processing Licensing Office under sa kay Mr. Norman Tabod. Di man ko gusto magbasol sa Bureau of Fire Protection nga upod sa team nga nagamonitor sa mga establishments and boarding houses. Hindi man ko gusto nga magbasol sa Iloilo Boarding House or Iloilo City Boarding House Commission. Kag kung ano pa nga unit, department, liling token siya, ang nagabugos sa sinay nagapang chekyar bala sa mga boarding house. Nga man, sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi ko gusto mang basol-basol, pero luyag naton mahibaluan kung sino ang accountable sina diri. Kung ano nga ahensya sang gobyerno ang wala naka-function sang husto. Sa aton sinimatag palamati. Kung pahayag pa ni punong barangay Hamili kagabi sa interview sa Zona Libre program,
ginako niya nga madamo gid man ang mga boarding house dira sa iya sini nga barangay. Barangay San Nicolas sa distrito sang La Paz aton sini nga mga kabombo, isa sa mga makabig naton ginapalibutan sang universidad. Ginapalibutan sang mga dalagko sini nga eskwelahan. Liwaton ko, sa Nicolas La Paz, ara sa tunga-tunga. Sa tubang niya, ISAT University. Sa likod niya, WIT, WIT. Mangatsi ka lang, sa likod niya pagid, ara dira ang West Visayas State University. Sa aton sinma kabubo, hindi pagid naton pagkalipatan nga ari lang sa kilid niya ang St. Therese. Colleges, ano nga ning kumplito nga pangalan sa St. Therese na. Now, ang punto sila diri banwa nga wala iyagin prioridad. Nga wala gin prioridad ang barangay San Nicolas, even though nga ginapalibutan ini siya sang mga bulutuan. Kag common sense will tell you nga kung ginapalibutan sang bulutuan ang isa ka barangay o ang isa ka lugar, butsilingon magapamulak na ina dira sang mga boarding house. Common sense will tell you magluwas lang kung ang taga Iloilo City Boarding House Commission wala ti common sense. Check yaron ta sa super or sa central, basi mi ara to buy one take one, kumprahon ko. Ang common sense. Kasi may gabaligya na. Nga agin pasulabit ang Tabuk Suba. May eskwelahan to sa Tabuk Suba. May damo to borders. Ikumparar mo abi dire sa distrito iya sa La Paz. Amo na gani nga gintawag ko nga full of BS ang amusad to iya nga alibay kay balanon gid nga nagapanginluwas lang ya mo. Ang kuntani mayara sang dako nga katungdanan sa pagpasiguro nga safe ang mga boarding house diri sa syudad sang Iloilo, particularmente na ang may pinakadamo siniya nga borders sa isa ka area. For example, balatian sa baboy gani, African swine fever. Sa barangay A, may ara sang 150 kakaso sang African swine fever. Sa barangay B or butanta barangay D, as in Delta, may ara sang isa kakaso sang African swine fever. Bilang katungdanan sang isa ka unit, department or ahensya sang gobyerno nga pasiguraduhon nga hindi maglatom ang African swine fever, ano ang akon sini nga barangay nga tutukan para nga i-secure or ano ganitong term, butangan, ikudalan bala sa pinakasimple sini nga pamaag nga mga tinaga. Ikudalan ko para nga hindi to makagwa ang mga baboy, hindi na maglapta sa iban nga barangay. Liwat, barangay A, may 150 ka kaso sa African swine fever. Barangay D, may isa ka kaso sa African swine fever. Akon katungdanan to make sure nga hindi maglapta ang African swine fever sa area sang District 1 composed of barangay A, B, C, D. Ano nga barangay ang pasulabihon ko? Ano nga barangay ang hatagan ko sang sense of priority nga ginatawag? Ano abi? Barangay A with 150 cases of African swine fever? Or barangay D with 1 case of African swine fever? Anong pasulabihon ko abi?
Mr. Tingson sang Iloilo City Boarding House Commission tudlo abisang sabat si Bumbutsam. Sa aton sini magkabumbo. Magluwas sina sa aton sini matag palamati. Nahibaluan na naton kagapon lang nga wala gali isang why naka-renew sang permit ang isa ka boarding house, and it so happen nga dito pa yan napatyan. Sang nagtangko sa pitsa nga ginhatag sang Business Permits Licensing Office, sang nag-end ang iya sini nga permit, nag-expire ang iya sini nga permit, waay iya sang ginhimo ang BPLO, or may naga-check, may tawo bala dira nga ti he or she is keeping track sa mga records nga ang boarding house ni Humel why ni ka-renew, expire na ni, kantuan to siya namon, i-remind siya nga to process o muni sa muna. Ang boarding house ni Laguerta, ni Brinan, expired man ni, ti kinanglan niya mag-process, mag-amusin niya mo sila. Ti ano, waay isang tawo dirang BPLO ta? To keep track sang kung sino ang may ma-expire, manog-expire, or expired nga mga permits for boarding houses. Sa aton sini matag palamati. And to sum it up, sa aton sini nga mga kabumbo, kung amo gimaning plastada nga ti may ginuna to ya ang boarding house commission, waay man niya sang penalty nga tubangon sa BPLO, kay why man sila naka-renew sang ila sini nga lisensya, na-inspect man sang Bureau of Fire Protection, sa aton sini nga mga kabombo, no? Tisin o iyang mahatag sa igtulupangod sa mga kasubong sini nga concern, nga subong lang iya banwa na tukiban kay napatyan kita sang duha kabilog sini nga mga individual. No? Ano nga ahensya sang gobyerno nga aton sini nga dalaganan? Ano nga ahensya sang gobyerno nga aton sini nga dalaganan? Tibasi kung pwede kita dalagan abi kag makapangayo sang bulig sa base sa DNR, Department of Environment and Natural Resources Office. Hindi pwede na. Tintangayin siya sa gobyerno, pwede ka pangayo bulig man. Kay ti, why sa labton sa BPLO, Boarding House Commission, why man, sa BFP, ti nag-inspect man sila. Din kumakanto man. I-check ko abi sa City Treasurer's Office. Pwede na da? Hindi man pwede. Din pagidabi man. Kadto ko abi sa ano? Pwede ko sa ano? Pwede ko makapangayo bulig abi sa ano pa ginaganing mga safety mo sang tawo, public safety unit. Pwede ko na kadto? Ma-entertain mo ako, Mr. Jack Kunlo, kung pananglitan magkadto ko na. Din pagi kita pwede makakadto man sa Pag-asa para nga may pag-asa ta. May nagambali sa akon sa NPA na lang sila kuno kadto Bumbutsama. Kay kun himulsuhan mo subong iya ang may mga katungdanan to make sure nga sabahin abi karon sa mga borders lihitimo inang boarding house
safe sila dira samtang nga nagastay sila kag nagatuon or nagatrabaho, lunsay tanan, hindi taman na sila mapinahan kay amusin na. O, why na? Sa aton sining mga kabumbo. O, Mr. Donald Trump, sir, basi ikaw na lang ni makabulig sa amon. O. Pero mayo ni ang bago lang nagsulod sa pinsar ko. No? Bumbumel. Kay Cameron Mostasa na lang kita guro makadto. Kag sa iya na lang kita mga yubulig pinaagi kay Django. Oh. Di kunti nagdugang na ginago tadi. Oh. Amo na sa aton sini mga kuturan. Nagsala bala ako sa ginambal ko sang nagligad to una bes sa bahin iya sang traffic. May mga nagkalamatay na. Anong hambal sa aton sini nga gobyerno? Pabaskuguntang, pagbantay sa aton sini nga trapiko, mabakal tamo sini mo santo. Pila na katuig nagligad, duay sa gyapon. Kapila na bungkag galaw, kapila na mag-death anniversary, mga nagkalamatay no, sa traffic incident, wala gyapon. Ti basi, subong lang man ini bala, basi next year or next year, sus pahilayo lang sa aton sini mga kabumbo. Amo nang hindi na naton luyag nga ma-experiensyahan liwat sa aton sini matag palamati nga may mga aksidente, insidente, trahedya nga matabo at the end of the day aton malang sini matukiban nga kon wala gin pabayan sang mga nakatuka sina diri nga unit, department or opisina sa aton sini nga gobyerno na prevent kun tani ang isa ka hitabo nga magautas ang kabuhi isang pila naton iya ka mga kabombo. Abay pa sa aton sini nga mga kauturan. 31 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik naton na Banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon bago ang Regional Director sa Napolcom 6 nagpanugyan sa mga pumuluyo nga i-report kuno gilayon sa ila opisina mga pulis nga hindi manami ang ginhimo. Sa bago nga Regional Director may pulis abi sa kilala ko nang utang siya. No? May pulis nga nang utang sa tawag siya ni lending, no? Lending company. Ti kay gina-hold ang tawag siya ni ang ATM. Ti karon ang pulis kay puro man kautangan. Why na siya sang ATM nga hatag? May may ginpakitluyan siya kag nagtindog as ano ganyan ang term? Bumbomel? Kung ikaw ba lang ma-vouch siya sa iya? Nagkumiker. Karon, duha na katuig ang yan sininga utang, why sige apon makabayad, tiki ang ATM to sang kumiker, yara sa ginutangan niya, ang kumiker ito karon among ginabuhinan. Amo na bing una-una nga resolbaron ta sa bago nga Regional Director sa Napolcom, pwede ayhan, balikan tayo na matapos sa pila ka-importante nga mga pahanumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 18 to 24, 2024. The Binhi Band has set its mind to give you one of its ultimate performances this month sa duha ka oras nga rock extravaganza sa concert at the Plaza. Mangininyo sa Pebrero 24, Sabado, kicking off at 6 p.m.
Sa tiyon sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuala de Iloilo Valentine's mugs and more ay gaparafol sa mga suki sang Plazuala de Iloilo. Sa Pebrero 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latpolda sa mga adlaw. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang mga conflicting countries makakita sang fair solutions sa ila differences. Agud ang peace and harmony would soon be restored. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga Bomboradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos, nakaligad sa takna sini nga launa. Business permits licensing office. Oh, thank you so much. Bay bagulang ko nakabuka dabi ka ano mo. No, man din nag-advise akon kung sa diin pagin sila kuno pwede ka pangayo. Kundi na lang kita kuno makadto kag mga hayubang
bulig sa BGMP kuno pwede to, no? Ako ti mano kita to sabi. Sorry ka po kanamit torn Anyway, check ta dugang sining mga balita kaga impormasyon bago aton sining regional director sang National Police Commission. No? Aton sining kilalahon upod sa kay Bombo hanaanda sa kay subong adlaw gipatigayon ang turnover ceremony. Outgoing na si Attorney Joseph Jong Celis nga sa Malawig sining tion nangin kaupod man naton diri sa Western Visayas kaga si Attorney Jong one call away lang ni permi basta may mga concerns with regards sa scope sa National Police Commission. Check ta si Bombo hanaanda sa Han sa report please come in. Formal na nga nagpungko ang bagong regional director sa National Police Commission Region 6 nga si Attorney Jerome Los Bañez Asuga nga naghiwat man sa turnover ceremony subong adlaw sa ila opisina. Si Attorney Jerome Asuga ang anay Chief of Technical Service Division of National Police Commission Region 6 sa tuig 2009 tubtob 2015 kaga promoted as Assistant Staff Service Chief of the Crime Prevention and Coordination Services of National Police Commission sa Central Office 2016 to 2017. Kag nangin Assistant Staff and Service Chief of the Personnel and Administrative Services of the same office man ini Bombo Champ. Kag nangin Regional Director man sang National Police Commission Region 10 sa Cagayan de Oro. Kag isa sa okon si Jerome Asuga ang native sang Lemery, Iloilo. Kag subong bilang Regional Director sang National Police Commission 6 mangin serbe okon way of giving back to his hometown. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Jerome Asuga iyagin pahayag nga kung may mga reklamo man batok sa pulis o kon makit-an nga hindi man nami ang ginapanghimo gilayon nga i-report sa ila opisina agud mahatagan sang atensyon. Suno sa iya ang National Police Commission nagaserbe sa pulis apang kung may makit-an nga lain batok sa ila magapamati ini sa duha ka bahin. Kag dira makit-an ang importansya sang komunikasyon. Bangod sa iba na daw mabudla ipalabot sa ila opisina apang sa iya pagpungko bilang direktor pagapangitaan ini sang paagi agud mas madali makareklamo sa National Police Commission Bombo Champ. Kag ginalauman man sa iya pagpungko amo ang pagbatuman o kon pag-instill sa mga pulis nga mangin role model o kon inspirasyon ini sila sa publiko. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Attorney Jerome Asuga. Ang NAPOLCOM kasi is tasked to administer and control the PNP, meaning ang NAPOLCOM will serve the PNP. So, fault finding is nothing. File ang case pag may mali. But what the PNP wants is a leadership that cares from NAPOLCOM, somebody that will listen to them. So, yun ang point. Hindi naman yan, sir, bago may mga nagko-complain about sa mga kapulisan. As a new regional director, ano po yung masasabi mo sa public na may mga complaint kasi yung iba nag-aalanganin kasi baka hindi mabigyan ng pansin sa yung term mo po, sir? It's a matter of communication. So if there are things na hindi maka-reach, if NAPOLCOM is unreachable or may mga barriers sa communication, we will try to facilitate kung ano pa kulang, social media or anything, para mas madali sila nga makareklamo sa NAPOLCOM, then we will do it. Sir, anong nauman sa mga polis o mga pumuluyo under your leadership bilang isa kay Ilonggo man? In terms of peace and order, medyo relatively peaceful na tanin. What we want is a policeman that will inspire the lives of the people. Sige. Sir, have you gone through, sir, the records or sa NAPOLCOM through the years, sir, nag-book or nagtaas ang mga cases filed against our PNP person? I-context na kaka-highlight ang case ng police because if there is siguro 100 good deeds na obra sa police, may isa ka sala, kaka-highlight sa but that's not the point. The point is, our people feel safe because of our policemen. Is there an impact sa community sa mga ginagawa nila? That's the more important thing. When you say, sir, na mag-servisyo sa police, sir, ang mahambal na ito yung main strict na magkitagyapol. Basic man kaya ang law wala mag-change, Standard man na yung law. Pag hindi mo ma-comply ang law as a government employee, as a law enforcer, kaso ganyan. Normal na yan. But what we want is a positive, positive change from negative. I-highlight hindi ang kaso. I-highlight ang mga kabuhi na nagbago tungkol sa kapulisan natin.
Nabatian ang pahayag ni Regional Director Attorney Jerome Asuga, Bombo Champ. So positive vibes si Attorney Asuga. Oh. Apang sa bahin naman niya sa outgoing National Police Commission 6 Regional Director Attorney Joseph Celis, iyagin pahayag nga sa iya pagpungko na patuman niya ang basic rules and requirements sa mga kapulisan nga kung sa diin na dako man ang impact sini kaangay na lamang sa pag-report sang mga pulis estasyon on time, ginpasiguro nga committed sa serbisyo bilang pulis, kag instill ang disiplina kag dedikasyon sa ila. Pagsuno man kay Celis, government officials kag kabahin ini sila sang law enforcement agencies, hindi lang ini bilang pribilehiyo kundi duty, kagang intended ini sa benefit sang publiko. Yari balaki pamatian naman naton ang pahayag ni outgoing Regional Director Attorney Joseph Celis. Has to do with the basic requirements of reporting to your station on time, commitment to your service as a police, that you can be found in the beats where you're assigned. The very basics were emphasized in order to instill for them or to them the discipline, the courtesy, the commitment, and the dedication that we are in a government to serve the people. And it is indeed a privilege to be in government, because it is not only having a privilege to be in government, but a duty to perform basically for the benefit of the public. What benefit are those? Maintaining peace and order. And this peace and order redound to our economy. Because if there is peace, there is prosperity. There are better investments. There will be regulations and control. And we always lead by our commitment that the PNP is there to follow the basics and the rules and the policies, not only between and among them in the PNP, but basically by the National Police Commission, under the leadership of the chairman, who is the secretary of the secretary of the DILG, as an alter ego of our president. Our vice chairman is the administrator of the National Police Commission, and we are there to follow him, abide, and obey, and comply the rules and the policies and the duties and functions that we are required to perform. And all these are intended for the benefit of our service to the people. Nabatian naman niya ang pahayag ni Attorney Joseph S. Celis, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kita, Bombo Hana, sa imong sining follow-up report. So, kabay pa nga mangin all good para iya sa kay Attorney Jerome ang iya sining pagpungko bilang regional director sa Napolcom Regional Office 6. Good luck naman sa mga future endeavor pa kag future assignment ni Attorney Joseph Jong Celis. Kabay pa nga ti kon pananglitan nga kinahanglanon sa mga pamuluyo ang inyo sini iya nga serbisyo ara kamo sa gyapon, no, sa interes iya sa nga kadamaan kag pagdisiplina sa aton sino mga kapulisan nga ti liwas samtang ayara sila iya sa serbisyo. 47 minutos na nakaligan sa takna sining alauna. Check ko naman this time balita ni Bombo Sol Binyas. Ina may kantanan sa 12 ka mga business kag subong private establishment diri sa syudad sa Iloilo gipapanawagan sang notice of delinquency sa social security system. Isa ko na diri ang transport kooperatibo. Aba. Ano plastada sa niman? I-check ta si Bombo Sol Binyas sa yaman sining follow-up report. Anong mga ginlapas, anong mga pagkapaslaw sining mga business kag private establishments kung nga gin-issuean sila sang notice of delinquency sang social security system. Di kalabanan sining ginadagdagan sang amo sining notice amuning mga wala bala nagabayad sang share, no, sa or yining ginatawag contribution sang mga miyembro sang social security system apisar nga nagabayad man ang empleyado. Check tabi si Bombo
Sol Binya. Sol, sa report, please come in. Bombotsam gin papanaugan sang notice of delinquency or sang una ginatawag pa ini nga show cause order ang dusi tanan ka mga private business establishment o kon mga owners kaupo diri ang mga employers man sa syudad iya sang Iloilo bangod sa ila kapaltasan sa pag-comply sining pagbayad sa Social Security System o kon SSS ang ilang mga employee. Ini may kaangtanan man sa ginpatigayon nga aktibidad sang Social Security System nga ining raised activity sa diin ining mga business establishment o kon mga private establishment nga ginatawag nga kaupod na gani diri ining mga food business, transportation cooperative kag travel groups nga nakitaan sang kapaltasan bala sa pagbayad sining ilang contribution sang ilang mga employee sa amo nga ahensya. Sang natigayo naton nga ma-interview diri si Attorney Bernardo Dufitas Jr., ang Vice President sang Visayas West 2 Division, Panay Guimaras. Isa ini kuno ka diplomatic approach unlike sang una nga kung magpatigayon sila sang amo ni nga klase ka race bombotsam nagadala pa sila sang mga pulis nga gasyak bala dayon ining mga employers o kon owners man kag ang diri iya sa natuhoy or natumod ni attorney nga ginatawag nga diplomatic approach ginapaagi ini sa pag-explain sa mga employers sang ilang delinquency o kon violation iya sa amo nga ahensya. Suno kay attorney nga isa ini ka mandatory nga para mag-comply ining mga employers nga maghatag sang ilang contribution sang ilang mga employee sa amo nga ahensya. Bali ang proseso suno diri kay attorney bali ginhatagan ini sila sang billing. So before pa makadtuan ini sang account officers nga naga hitso iya sang ilang mga accounts ini, may idea na si owner o kon si employers kung ano ang dapat niya nga bayaran o kung ano ang mga balayran. Kalabanan abi diri nga naga-exist nga violation sang sining mga ginpapanaugan sang notice of delinquency ang natabo pa iya before sang pandemic and at the same time sa tunga-tunga mga days ged sang naga-exist there ining days sang pandemic sa DNT madamo sa mga whereas sining mga private owners man o kun mga employers nga nag-accumulate kag didto madamo na sang mga na-violate ang mga ini. Panguna diri gani bombotsam ining isa ka transport cooperative man nga kilala diri sa syudad sa diin amo ning panguna sa listahan sa diin may pinakamataas nga amount nga balayran nga diin nagalambot pa ini sa 2.4 million pesos. Ang about naman iya sa numero nga may pinakamadamo nga employee nga wala na bayaran ang ilang contribution sa SSS ang naglambot sa 33. So ini ang isa ka food establishment man nga ginatumo diri sa may syudad sang Iloilo. Dugang ni Attorney Dufitas nga ang mga nakitaan diri sang delinquency amo ining ginahatagan nila sang notice of violation kag gina-explain man diri no nga sa notice upod sang account officer kag mga abogado nga gina-explain diri ang status nila purely actually hindi pa ini para hadlokon bala o kon pahugon ining mga owner o kon mga employer apang ipatag lang sa ila o kon ipa-receive ining papel nga notice of delinquency sa amo nga establishmento kag after sini within 15 days dapat mag-show up ini si owner o kon si employer para i-hitsohon ining iyang mga violation kag i-present ining mga data, mga documents nga kinahanglan nila nga ti amo nang maka-justify bala sang ginapang whereas nila sang time nga ginkadtuan sila sining account officer kaupod man ang abogado sang Social Security System. So may ginhatag man diri nga pabor gani ining kabahin sang SSS sa diin may duwa sila ka pamaagi nga pagbayad diri. Pwede nila mabaydan ini through installment o kung mabayaran pagi sa condonation of penalty. Sa diin amo na no kung ma-fail nila nga maatubang ini within 15 days posible ini sila mapasakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 11199 sang Social Security Act of 2018 kag magabayad sila sang penalidad and at the same time ang payment of this contribution nga ginasukot sa ila kag pwede sila mapriso sang hindi magnugto sa anom katuig. Sa dugang bala nga pahayag atong pamatian si Attorney Bernardo Dufitas Jr. And we will try to explain and inform their employers nga sila isa sa mga identified nga mga
employers nga kaladtuan namon nga na-identify namon nga may mga violations. So hatagan sila namon notice of violation nga today they will be made to sign, and all of these notices of violations will be kept in our files for them to act within 15 days. 15 days. So after 15 days, there will be another set of action that will be taken by the SSS. But we will impart to them nga ang SSS subong gahatag sila chance to pay their delinquency obligations. Kaya may program naman kami in the form of installment payment. Kada man sila previously nag-avail, pero kay na-notice mo natin, damo ni nga mga employers, may-ari di sa mga restaurants, may-ari din nga mga hotels nga kalantuan naton, may-ara nga mga schools kita nga kalantuan, and kung manotice mo siya, lain-lain nga mga business establishments ang kalantuan ta. And hopefully ang iba ni familiar man kamo ni sa makantuan ta karon, makita nyo na sila sa mga main streets kag nami man sa ilang mga businesses, but so happen siguro somewhere along the line the SSS will have to step up makantugid kami sa ila to explain nga ari ang SSS kinahanglan ta may balayran kita nga idulong sa opisina para sa aton nga mga employees. Andiri Bombocham ang kabahin sang pahayag ni Attorney Bernardo Dufitas Jr. Alright, may kooperatiba gin man nga ginserbihan man sa notice of delinquency, Sal? Yes, Bombocham, amo na gani sa nasiling ko na amon ang transport cooperative ini siya diri sa may syudad sang Iloilo. Sa diin amo ni siya ang nagapanguna nga may pinakamataas nga amount nga balayran sa may social security system bangod nagdangat sa 2.4 million pesos. Taga mo ni ginpapanaugan sang notice of delinquency kay mostly ang mga whereas sini nga gina-present nila Bombocham ang sang time nga may pandemic wala nila na settle ang iban kag may mga changes balaaw sa mga officers nga naga-settle iya sang account sang sining mga employee sang amo nga kooperatiba, and at the same time Bombocham may mga ara man nga mga employee gali nga nakapalambot sa social security system mismo na tuhoy iya nga wala sing may nagasulod iya nga contribution sa iya nga SSS despite nga sa iya nga idea may nagasulod sa iya nga account diri Bombocham. Nagabayad siya? Nagabayad ini siya. Alright. Ano nga kooperatiba ni na-mention ni Director? May ara na kita diri sang nakaptan Bombocham pero by far hindi pa naton pwede mawaragwag sa kahanginan kay for privacy purposes man, and at the same time para masukot gid nila ini Bombocham ang natuhoy iya nga kooperatiba nga amo na may balayran nga nagadangat sa 2.4 million pesos. Privacy. Though ay makita sang lapason, guro nga privacy ang nabalaan ko lang yung nga naglapas among kooperatiba kay why sila nagbayad sa ila sining responsibilidad sa social security system. Paano to yung matabo karon? Pila na 2.4 million. Paano to matabo? Anong matabo sa contribution sa ila sining mga empleyado nga why gali nilang ibayad di na to nagkantong kwarta? Actually, nag-exist pa ini siya Bombocham tuig 2018 pa, and madamo pa iya sang time bago bala nag-pandemic, pero mo naging pa labuy-labuyan man guro sang hindi wala lang kita judge man, pero mo nagurong plastada kay do bago naman ang ila diri gani nga nagasettle sang account. Ti magamuna basta mga whereas gani na kung ang isa ko pa kakilala ang Ilonggo pero sa pilosoper ko nga kilala sabto yun lang hindi na kuya pag whereas bayri lang da iya ang balayran mo. Amo man na gani ambal ni attorney diri Bombo ang abogado balaw representative nga nagabatubang sang tining mga owner ngati kami iya nagatag lang kami sang notice of delinquency. Ang tanan nga gina-whereas niya sa amon nga gina-present yung subong ihatagin nyo lang sang enough or sufficient ka document para makasatisfy iya sang mga gina-whereas nyo. Kasi pwede man inigali bayran Bombocham no pinaagi sa installment kag kung hindi nila ma-settle within 5 days go through it ining social security system nga pasakaan sang kaso ang among business or private nga establishment diri Bombocham. Sige. All right.
Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kay Bombo Sol Biñas. Ano ganin ang sikat nga kanta ni Pre Willie? Willie Rebilla, may bla? Ang dumog masami na gina-serenade sa mga guest yab lang nga babae. Ikaw ang, ano ganina, hindi ako kabalo sang, sang lyrics na mo. Pero basta ikaw na. No? Ikaw, may sounds like nga kooperatiba di sa syudad nga. Ay, hindi kay basi kung maano tanak ron sa privacy nila. Oh. Sang ang kaunguan bla. Klase isang sitwasyon gid. Masakit para sa empleyado. Oh? Empleyado sang mga may kontribusyon or shall I say may ara sang may ara sa nalakip sa serbisyo sa Social Security System. As early as 2018, sumong 2024, 19, 20. Pagka 2021, bala mo, di bala mo, Mel, 36 months ka na mo nga dapat nagabayad sang contribution sa Social Security System. Kag kung makabayad ikaw sa sulod sa 36 months nga wala bala untat-untat, that's the time nga pwede ikaw maka-loan. No? Pero una mo silang loan, siyempre gamay lang na sa aton sinima kabumbo. Pero ang kamaturan bala nga sa sweldo mo ginakaltas ina kag kuno ginabayad as contribution sa Social Security System, tapos maabot ang tsimpo nga kinahanglanon mo na or may kinahanglanon ikaw ugaling kulang ang kwarta mo nga nauyatan, so mangita ikaw sang iban nga pamagi kag para nga daw hindi man mabudlay gid para sa imo, pwede ikaw maka-loan sa SSS gali. Pero pagkadto mo to sa SSS, hindi ka man pwede ka-loan kay sa ila sininga records, waay to ya ginabayad or wala iya sang contribution or kung mayara man kulang-kulang ang ginabayad or ang ginasubmit sang ginatrabahuan mo. Oh, do kanta sang kilala ko Di ba? Di ba mo mobile? Kung mo na bi sitwasyon mo. Oh. Kuti siyempre makanta kagid lang sang igam tan lang niya. Oh. Tiano klase nga kooperatiba niyang hamakon mo 2 ka milyon masubra 2.4 milyon na why sila nakabayad sa kontribusyon sa ila sini nga mga sa mga empleyado. Kaya pamangkot ginano nila ning kwarta. Ti ikaw na lang kabalo sila dira kung ano plastada ha? Sa aton sini nga mga kauturan. No? Kung sino dira ang gintulinan nga magbayad kung tani sang kontribusyon sa mga empleyado sa inyo sini nga kooperatiba, ikaw na lang dira iya ang makasabat sina. Oh? Sa aton sini nga mga kabumbo. Basta ikaw Oh. Yung gid si Bumbo Melo. Oh. Di ba? Sa aton sini mga kauturan. May balita pa kita tani o galing ini naging pagtugot sa aton sini nga tiyempo. Standby na kamo. Sa kapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Si Bombot Shama Blanco, Hover Gabilin sa imo sa mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo
sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 18 to 24, 2024. The Bini Band has set its mind to give you one of its ultimate performances this month sa 2 ka oras nga rock extravaganza sa concert at the Plaza. Mangininyo sa Pebrero 24, Sabado, kicking off at 6 p.m. Sa tiyon sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Valentine's mugs and more ay gaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latpolda sa mga adlaw. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga mga conflicting countries sa makakita sang fair solutions sa ila differences. Agod ang peace and harmony would soon be restored. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, kids. Sa itanan mga kabombo, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program, the 20th of February 2024. Martes na kita nga adlaw and kaghapon nagbalik kita sa regular naton nga programa kung sa diin nagabasa kita sa inyo nga mga istorya even if not related na sa gipatigayon naton nga promo last week, Digitally Yours. Alright? Kag may ara na kita nga winner, nabatian nyo na siya gin-interview sa Good Morning Philippines. So subong ang ginapangbasa naton, mga offset or ang mga wala nakasulod last week nga mga istorya, and at the same time ang inyo naman nga mga set of stories nga hindi man necessarily love stories, kag hindi man necessarily may kaangtanan sa digital technology. So balik kita sa ating regular programming. This is Tita Regine. Welcome mga kabombo sa Tuesday edition sa Sininga Palatuntunan. And you can again share your beautiful stories diri sa KLP. You can email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man magsulat and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maples Street, Iloilo City. Yes, kung may bago sa akon, it's the eyeglass. Alright, but anyway, it is now 12 minutes after 2 o'clock. Ari na ito nga ambanan para sa inyo from Steve and Nicole Pedro hanggang kaibigan. Good afternoon and welcome sa KLP.
Akala ko nang hilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Pasensya na, minahal kasi kita. Hanggang Kaibigan by Stephen Nicole Pedro. Kasalanan ba yon? I don't think so. Anyway, hindi kasalanan kung mag-umpisa na kita sa pagsugod basa. Pagdulong sa inyo sa ating mga istorya sa sininga hapon. Here's one coming from Lola Teray. My dearest Tita Regine. Kumusta lang sa imo? Kasi tanan nga nagpamati sa Bombo Radyo. Sa makauturan ko sa KLP, maayong hapon sa inyo tanan. Kabay pa nga magapadayon ini nga programa. Tani, magkilitaay man kita sa ulihi, mga brothers, sisters, classmates ko sa kahanginan. Masadyagin siguro kung makita ang tagsa-tagsa. Tita balikan ko balaanay ang kabuhi ko sa Negros. Balantita, ginalaktudan kong iban nga naagyan ko. So, tubala sa nagabantay kami ni Neni sa uma. Makatalaka man. Halos adlaw-adlaw, ara lang kami sa payag. Si Neni nagasagad pangakig, kay kami lang ang ginapabantay.
Tita, wala man sa mga utod si Neni, kay may asawa na kag may bana. 3 lang sila, si Neni ang manghod. Kung aga maglakat kami pakadto sa uma, si Neni nagapungko anay sa dalan. Siling na, babay ida, kung ubuson kaon kaamo ang humay kag mais, natak-an na ako kabantay. Siling ko, dali na, basi damo ng amo sa uma. Tita, pag-abot namon, ang mga amo ara na sila sa kahoy nga dako, sa kilid ka uma. Busog na sila kakaon sang mais kag kamote. Balantita ang amo, makaintindi. Kung busog sila, nagapungko sila sa kahoy, kag maghingot anay. Nagatalabiday sila, gamay kag dako, nagahingot anay. Siguro damo ang kuto sang mga tunto. Nag-rhyme pa ha. Tikon gutom, manaog naman, kag magkaon. Sang makita ni Nene, perti ang kaakig na. Gingulpi namon butong ang ulyogan, nakibot ang mga amo, nagahigda pang ibang tita, kag nagatulog. Nagrulumpat sila palagyo. Pagkadugay-dugay, ara naman ang pangayaw nga manara nga amo. Perti kagahod sa ila, nagalanog sa talon, nagasinggit, kag nagaiktuaw. Dito mo kaladlok pamatian. Siling ni Neni, bantay gid, nga hindi sila kapanaog sa duta. Sang naghana na sila nga malumpat, tuduhan namon kabutong ang ulyugan, kag tuduto man ang palakpak sang kawayan. Nagbaralik sila, pero akig sila kag nagasinggit. Kung wala sang amo, nagapangali kami sang kamote. Dalag ko, tita. Dala namon sa balay kun gabi, ginalubong ni Neni sa abo para maluto pagkaaga. Balantita, ang kada balay dito may kalayo nga dabok para nga hindi magpalapit ang manok or ang lamok. Kay hindi manok ha. Hindi magpalapit ang lamok kay ti malarya. So amuin na ang gintudlo sang tinawos ang banwa. Magdabok gid kay delikado kung makakutot ang lamok nga may dala nga malarya. Gani bisan adlaw may dabok gid. Pagkaaga, ginakuha namon ang kamote nga ginlubong sa abo. Luto na, ginabalo namon sa payag. Ginakadtuan kami ni tatay kag tiyoy. Nagalibot sila sa uma. Nagaupod kami ni Neni isa ila. Sa kilid tita sang uma may sapa, dalipi kag linaw. Ang kalaparon sang linaw, mga napulo kadupa, kag ang kalabaon, mga 15 kadupa. Ang tubig tita, nagatubod lang sa dalipi, do batiis kadako ang tubig. Ang linaw, maputi, ang dalipi hasta sa idalom, wala asang balas. Daw ginobra sang tawo. Matinaw ang tubi, daw kristal, kag matinlo, wala asang darag kakahoy. Tita makita mga isda sa idalom, mga 4 kadupa ang kadalom. May isda nga daw bangros nga may colors green kag pink. Ang iban magamay nga isda, pareho sa aquarium. Sari-sari ang colors, may ara pagid, ulang ang tawag ukon patuyaw. Tita daw lukon bala, dalag ko, daw mga butkon ka bata kadalag ko. Tita makita ko gid, kay matinaw, nagakalamang sila sa dalipi. Pero tita, wala sang may nagapanguha, kay delikado. Sa sikwayon sang linaw, gamay lang ang nagailig na tubig, nagakadula lang. Manubo lang tita ang sapa, dito masulog man ang nagatubod, pero manubo ang sapa. Siling ni Tiyoy, hindi kami magkadto dito. Tita, sa idalom sa mga kahoy, tagatuhod ang darag. Puwerte kadamo ang linta o kun alimatok. Makapanimaho lang sila nga may tawo, nagatilindog sila, kalain nga tulukon, daw mga silhig. Dason mapisik sila, kag kun makatapik sa tawo, hindi na makuha. Ang ginahimo nila, nagadala sila sang habon kag tabako para ibutang sa alimatok. Delikado kung makapisik sila sa mata, baba, ilong kag dulunggan, nagamasakit ang tawo, kay hindi makuha. Sang pagkaaga, balik naman kami sa payag, aga pa, siling ni Neni, diri lang ko, or diri ka lang, lantawa lang kung may amo, singgitan mo ako. Lantaw ko si Neni, nagkadto sa kahoy nga ginpungkuan permi ka mga amo, may ginbutang siya nga ginahamlit ara sa kahoy.
hasta sa mga tuod kakahoy. Way ako tita kabalo kung anong iya ginahimo. Pagbalik na, may dala siya nga pipino. Damo bunga sang pipino, kag hilaw nga kamatis, native ina tita, nagapalamuhi lang sa uma. Ginbala ni Neni ang hilaw nga kamatis sa tirador, do mga holin kadalag ko. May tirador si Neni, ginatiro niya sa mga maya kag pikoy, kay damo pispis ang nagakaon sang humay. Tapos kami panyaga, nagtulog ako, si Neni nagabantay. Sa mga 3:00 sa hapon, ara na ang mga amo. Nagkaon sila na isang kamote. Ginapabayaan lang ni Neni, damo sila. Sa nabusog na sila, nagsaka sila sa kahoy nga ginapungkuan nila permi. Nakita ni Neni nga napungkuan nila ang ginbutang ni Neni nga ginamos ang iban na kaptan. Abi mo tita, si Neni do mapatay kakadlaw. Halos ang nakakapot sang ginamos, nagaigod sa lupa, ang iban naganusnos kakamot na sa mga kahoy. Ginsimhutan nila ang kamot, basta mabaho ka ginamos. Pautudo-todo gid ang nusnos nila sa mga bato. Basi nagkalapila sa ngilabuli kag kamot kanusnos sa kahoy. Tita, kontra gali nila ang ginamos. Nahadlok sila sa baho. Tuod ka, ha? Sili ni Neni, hindi ka mapanugid sa ilaha nga gindala ko ang ginamos. Tita, tunga siguro sa salmon ang ginamos. Siling ko, kanugon sang ginamos, ginusikan mo lang. Sabat ni Neni, nataka na ako kabantay, kita lang ang ilagi na sugo. Tita, makatalaka gidman. Halos adlaw-adlaw, sa payag lang kami. Mga 4 ka bulan ang amon bantay sa mga amo. Sang naluto na ang humay, ginpaani. Siling ni Neni, makapahuway na kita. Tita, bisan adlaw na, nagatulog pa kami ni Neni. Kung pukawon si Neni, nagapangakig. Siling na sang una. Sang una, gabi pa kami nagabugtaw kag maglakat sa balantayan ka amo. Anay subong, pukawon naman ninyo kami, matulog pa kami. Balantita, si Neni, tama ka isog, tama ka suplada pa. Wala ina siya mahadlok sa kaparehas na nga bata. Pero ako, tita, wala naman ginaaway, kaya nagapati ako kung ano ang gusto na. Tita, ibalik ko sa ginamos. Pag-abot namon sang hapon sa balay, nipamangkot si Neni ni tatay na kung diin ang ginamos. Sabat ni Neni, nga ako ang inyo pamangkoton kung sa diin ang ginamos, diri ka mo sa balay. Kagula man ako diri nagatinep. Tita, naghipos na lang si Tiyoy. Kag si Neni, porte ang pangakig na. Ginatulok ako niya. Wala man ako magsugid. Nahadlok ako sa iya. Wala gid sila kabalo. Nga ginusikan ni Neni ang ginamos. Nagakadlaw lang si Neni. Siling na, hindi gid ako magpanugid. Kag wala man ako magsugid kay nanay. Sa masunod nga adlaw, nagabantay ako sang manghud ko nga nagakatulog. Ginhagad ako ni Neni nga mahampang sang piko. Samtang nga nagahampang kami, nagabot ang mga bata sa pihak nga bakulod, nga pakaisa ni Neni, damo sila. May pakaisa si Neni nga lalaki, napulo ang edad, si Neni iya 9 katuig. Maentra tani sa amon, pero hindi si Neni, kay lalaki siya. Tawagon talang kay Lodi. Nagapamilit siya, pero nangakig si Neni. Sa ogsaran nila ni Neni, may dako nga puno sang iba, damo bunga. Nagsaka si Lodi sa iba, kaginhaboy si Neni. Tita, naigo si Neni sa ulo, nadunot ang luto nga iba sa ulo ni Neni. Puwerte ang pangakig na. Siling ni Neni, manaog ka kung maisog ka. Sabat ni Lodi, saka lang diri sa iba. Tita, nagsunod si Neni sa balay, nagsuksok siya sang short pants, kagin pungos na ang buhok kay malaba ini. Pero wala nagauntat ang ilasing gitanay. Nagkuha si Neni isang kawayan nga malapa, kay isot-sot na kay Lodi. Sa makita ni Lodi nga may dala si Neni nga kawayan, tita, mabato man si Lodi. Sang ara ni sila sa ugsaran, gindalaga ni Neni kagin sumbag, naigo si Lodi sa ulo. Nagbalo si Lodi, todo-todo gid ang ilaaway. Nagalantaw lang kami. Sa ulihi, tita, nagdumugay sila.
Wala gid sa mga tao nga maupang sa ila. Kami lang nga mga bata. Sa ulihi, nadakpa ni Lodi ang buhok ni Neni. Hindi na si Neni kapalos. Ginsipa ni Neni ang sakang ni Lodi. Nagdumugay naman sila. Hasta nga nagligid sila sa banglid. Tita ginsakyan ni Neni si Lodi, hindi na siya kabangon. Kag naghibi si Lodi. Maayo lang, nag-abot si nanay halin sa sapa, nagmanglaba. Sa makita ni nanay, naginsakyan ni Neni si Lodi, ginbutong na si Neni, hasta lang makabangon si Lodi. Nagdasok si Lodi sa puno akahoy, gani hindi na siya kahulag. Naghibi na si Lodi, kay todo-todo ang sumbag ni Neni sa likod na. Pero si Neni, wala maghibi, maisog siya. Ginakigan sila, kay magpakaisa man lang sila nag-ilinaway. Tama, gid man abi katunto si Lodi. Damo tita ang pilas nila. Naluoy ako magtulo kay Neni. Ang guyana, damo pilas. Tita makabalo si Neni mag-away. Kay nagalantaw siya permi. Balantita, may nagatudlo nga tawo sa ila kung paano mag-away. Amo ini ang ginatudlo sa ila. Baston, karate, sipa. Tanan lang nga klase sang away, nabalaan nila. Nagpauli kami sa Iloilo. Ginbayaan namon sila. Wala man magdugay sila sa Negros. Nagbalik sila diri sa Iloilo. Si Neni nakapamana sa Negros, pero diri na sila sa Iloilo. May anom siya ka mga bata. Tita si Neni maayo man, basta hindi lang siya pagunahan kaaway. Close gid kami ni Neni, hasta subong. Tita Regine, madamo nga salamat sa pagbasa mo sa sulat ko, kabay nga nalingaw man ang mga tagpalamati. Pasensya tita sa agi ko, hindi naman nami ang mga kamot ko nagakurog, pasmado sa sobra katrabaho. Sa sunod naman tita, padayunan ko ang istorya sa kabuhi ko. Madamo nga salamat tita. Love you, God bless us all. Lola Tiray. Hello my love Tita Reg. Basugpon pa ni. Kumusta lang sa bagong tuig sa imo kag sa tanan nga KLP lovers nga naga-kadula-dula. Kag pasensya gid ha, naga-kadula-dula si Lola Tiray sa programa sa KLP. Balantita medyo nagapanghanap-hanap man kita sang kinahanglanon sa pangabuhi. Tita may lagwerta ako nga isa ka kahon nga ulutanon, alugbati kag labog. Bisan gamay lang ang mabenta ko, pero makabuligid sa adlaw-adlaw ko nga kinahanglanon. Nagapangakig man ang mga bata ko nga nagaobra ako kada adlaw, pero ang sabat ko sa ila, hindi sa tanan nga tion, hatagan lang ninyo ako. Kay mas makasarang pa ako magpangabudlay. Tita, wala ako ginapabayaan sa mga bata ko. Ang tanan nga kinahanglanon ko, nagabuligay sila sa pagbakal. Tita, palangga ako sa mga bata ko, kay isa na lang ako, ang ila ginikanan. Ang akon mga ulatanon, ginakumpra lang. Sa isa ka semana, kaduha ako mag-harvest. Tag 80 ang kilo sang alugbate. Ang labog, tag 70 ang kilo. Bisan barato lang tita, ang importante, may income ako kada semana. Mga 700 pesos man ang makwarta ko. Para sa akon, dako na ina nga ginbugay sa akon sa mahal nga Diyos. Tita, kung hindi ako kaobra sa lagwerta ko, nagabantay ako kay mama. Ugangan ko ina, kay hindi na siya kasarang. Tigulang na, hindi na makakita, madulom na ang iya panulo. Nagabulos-bulos kami bantay. Tita, ang iya edad, 104 years old. Ay, abaw! Ti porte kabudlay. Bata na ang iya nga kahalimbawa. Nag-birthday siya sa January 5. Tita Porte, gali kabudlay, kung tigulang na ang tao, hindi na siya makakita, kaya nagabalik sa bata ang kaisipan. May 8 siya ka mga bata, bugtong ang babae, kag subang, kag 7 ang lalaki. Ang akon bana nga si M, dason sa magulang, pero patay na siya. Tita, sorry gid, nga talagsan na lang ako nagasulat sa KLP, pero permi ako nagpamati sa imo. Bisan diin ako magkadto, dala ko ang akon nga transistor radio. Tita, ara ang sulat ko sa sugpon sang kahapon ko. Maraming salamat sa imo kag sa tanan nga kauturan ko sa KLP kag sa tanan nga nagapamati sa Bombo Radio. God bless us all. Lola Tiray.
Wow, Lola Teray, that's a big blessing, no? Sana all nga mga tigulang para sa imo nga mapagsik pa, healthy pa, kag kaya pa nga magpananum-tanom. Ti, balaan ko ilintindihan ay gid kamo sa mga may edad na naton dira, mga seniors na naton, nga bala nga nagdalag ko sa uma, nga bisan may edad na, hindi aluyag ang mga kabataan, pero hindi gihapon mabuhian ang pagtrabaho sa uma, bisan pa paano na lang, no? Hindi man para sa una, gid nga daw patay-patay, gaputoy-putoy gid, pero this time, bisan gardening na lang, no? Pero kanami, kiti, you are still earning. Imagine, 700 pesos per week, di times 4 mo ina, baw, dako pa imo income, how? Sa mga kilala ko, Well, anyway. Well, Lola Tiray, I understand kung hindi ka nagid muna ka frequent nga nagapadala sang imong mga istorya diri. May ginaano ka pa gali, may ginaalagaan ka pa nga isa pagid ka senior, 104 years old. Imagine that. Kaganami sa imo, no? Actually, ugangan mo ni. Kay amo ni siya ang nanay, isang imong husband, ti na una na nga wala na ang imong husband. So ikaw yan, no? From the goodness of your heart, ikaw ya ang nag-volunteer. Nga ikaw man ang mag-duty man ino sa kay ti kung salin-salin ka mo, shifting ka mo da. Ikaw ya nag-aha ka man, nga ti may time ka man para nga mag-alaga sa imong ugangan. Bawa ka nami, gid sina, no? Later on, ikaw, alagaan ka gid, kag balik doon ka gid sa imong mga bata, bikas ang imo man, nga ginahimo, subong nga pag-alaga, kag pagbalikid sa mga tigulang. Sige ha, kung may makatsyempo ikaw dira, just keep on writing diri sa KLP. Lola Tiray, salamat kid sa imo gin-share sa amon, sa sining hapon. Alas 2:36 sa aton nga oras. Magkapanabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko, how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. 7 minutes after 2 o'clock. Kag before kita nga mag-proceed sa ato nga next story, kami from Iris 8. Lolo Dencio, kumusta ka na da? Good afternoon, gidira sa imo. Lo, pwede ako katawag sa imo. Atong last nga number nga ginhatag mo diri, atong iyasang hinablos mo.
matawag ako after program ha. I hope ang ma-alert mo da ang imong hinablos. Ma-istorya ako sa imo, Lalo Densyo. Kabay nga sabton ang akong nga tawag. Salamat gid. Ari na kita sa atong next story from Aris 8. Dear Tita Regine. Tita, maayong hapon sa imo, kag sa mga tagpalamati, isang kahapon lamang program. Tita, part 9 ko na ini nga sulat, kung hindi ako magsala. Tita, ang istorya nga ini, kung nga nag-stop na pag-eskwela ang duha ko ka mga manghod. Pero antes sina, i-share ko danay ang experience ko antes mo ako gin-interview last Saturday pa. So tita, ang email ko sa imo sadto, nga hindi ako kaadto. Pero, ginpamensar ko, nasaling ko kung sa Monday ako magkadto, para magkuha na ni isang prize mo siguro, no? Sino ang maasikaso sa akong bata? Mayad man, si mama nagambal, nga bantayan na ang bata, sang adlaw nga i-interviewon mo ako. Kay kung Monday pa ako maglakat, wala ti mabantay kang bata. Tita, sang adlaw na nga i-interview mo ako, aga pa kami naglakat ni ng iya nga husband, no? Kag tita, sugpunan ko pa ang love story namo ni Tita, sa naglakat na kami ni around 8:30 a.m. kami, naghalin, kag nagpa-city, ginmotor namon tita, halin sa amon barangay, Pabanwa, kag ginbilin lang ang motor sa parkingan kay isa ka groceryhan. Kag nagsakay pa jeep pa city. Pag-abot namon sa terminal, namangkot ako sa mga nag-a-assist ka mga pasahero, nga hindi kami kamaan kundiin magsakay. So ginpamangkot ko, ma'am, mayong aga, sa diin ako pwede kasakay pakadto sa Bombo. Abaw, tita, sa pagbati ni ma'am, nagsinggit sa isa ka modernized bus nga may masakay pakadto sa istasyon ka Bombo. Kag magsapat man ang konduktor nga babae nga, basta radyo, Bombo. Nakayuhuman ako. So tita, temprano pa kami kaabot dira sa estasyon, around 11:30, pero ay danay kami nagsulod, kundi nga nag-igma danay kami ni sa isa kakalanan sa ingod ka estasyon ka Bombo. Tita, pagtapos namon igma, nagsulod na kami sa Sky City Tower. Nagambal ni Manong Guard, kung maano daad, tihambal ko, sir, ako ang i-interviewon ni Tita Regine. Ang sabat ni Manong Guard, ma'am, do ayawan kagid siguro kahulat kay Tita Regine, kay 12 noon pa lang. Karon pa si Tita Regine mag-abot mga pasado alauna or before 1:30. Tiambal ko, okay lang. Tita, sa ulihi, nag-decide kami ni nga maglagaw danay sa may atubangan ka fast food chain bala sa old anay nga Freedom Grandstand. Hasta kalabuot kami lagaw kung sa diin ginhiwat ang dinagyang tita. Tiyan mo na, no? Bago nga Freedom Grandstand. Abaw, tita, tama ka init. Kung ninagbalik kami liwat sa may atubangan ka Marine Museum, kag magpungko sa may statue. Nalipat na ako sang name. Tita, nagtulog pa si tita, antes kami magbalik sa station ninyo, kag first time ko ikaw nga na-meet personal, tita. So, ibalik ko na. So, nag-stop ang duwa ko kamanghod mag-eskwela. Tita, sa grade 7 si Kay, nga sunod sa akon, ginpulihan siya kabarkada ka iya classmate. Kay kuno, ang classmate na, ginlagas kuno siya ni Kay kabinangon sa suba. Tita, si Kay abi, wala gid nagabulag sa iya hawak ang binangon. Kay gabantay ni siya kakarbaw, tita. Ana gidya karbaw, nga parte na sa karbaw ni tatay, nga amay ni papa. Kita si Kay, wala gid manugid ka namon, kung wala ang pakaduha namon nagkadto sa balay. Kag manugid, nga si Kay, ginpulihan sa eskwelahan, tita. Pag-uli ni Kay, ginpaamin gid siya, ni mama, sang natabo, kag nanugid man dayon. Nagpaeskwelahan si mama, kag mamangkot sa advisor ni Kay, kag nanugid man ang maestra, tita. Way daad ni matabo kay Kay, kung wala lang siya ginhalin sang iya section,
Kaya tubangay lang daad, amon nga classroom sini tita. Kundi naapinan ko patani. Daad, kay that time, officer na ako tita. Tita wala, gid ato masettle. Kaya hindi na pwede i-x-ray ang ulo na. Kay 3 days na ang nagligad. Tita halin sadto, na trauma si Kay. Kag nag-classmates gid sanda ni mama. Nag-stop lang sang nag-lockdown tita. Tita si B naman nga sunod kay Kay, ang paalam na sa amon nga magsulod sa klase sa una lang gali tita. Dala na ang amon motor nga amon gid na dya kabana ko. Okay man tita hasta nga natukiban ko tita. Nga galagaw lang gali tana, dala ang amon motor. Di bali daad tita kung hindi minor. Kag may lisensya lang. Sang mahibalaan namon ato tita, ang hambal na maals lang kuno, pero amo gyapon ginabuhat na. Lagaw gihapon. Kag tita, daw wala na kami right sa amon nga motor, kay kung maghambal ako nga hindi ako magpahuram, mahambal siya nga malayas kami without thinking nga hindi man iya ang motor. Kung kaisa tita ginaaway ko si mama, ginahambalan ko nga di gani ka muka kakaugalingon nyo nga motor nga inyo gid. Gani ang amon paayhan nga amon ged. Wala respeto balahaw. Kung kaisa ginaaway ko si Ia, nga gapamati isanda hipos man ang gali isanda. So pasensya gid tita sa malawi ko nga sulat, kay pasensya gid kinagpautwas ako, wa gid abi ako masugidan. Ang matinahuron, Aris 8. Di mayo man gali, no? Kay pagkanto ninyo diri, talagsalaman ka mo makapasyudad siguro, kay ti may bata ka mga gamay. At least nakalagaw-lagaw ka mga doa, naka-date pa ka mga doa sa imo nga husband. But very helpful man to sila, no? Sa terminal, sa parkingan. Kay gintudloan gid ka mo nila. Kay daw very friendly pa sila sa inyo. Well, anyway, thank you so much, Gid. Amo na gali ang rason kung nga ang wala na lang nakapadayon ng imong duha ka mga utod. Kabay, no? Na kung tani, maka-realize man sila kag magbalik liwat ang ilang interes sa pag-eskwela. Sige lang hindi nyo lang pag-untati sa pag-alungay, hindi nyo lang pag-untati no, sa paglululaygay. Salamat kid sa imo, Aris 8. Oras naton, it is now 2:45 in the afternoon, magapanubalik kita. Pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Kini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man Tayo, this time arin ang ato nga third story coming from G. Sang Kabatuan. Dearest Tita Regine. Maayong adlaw sa imo kag sa tagpalamati sang sinanga programa kahapon lamang. Isa man ako sa imong tagpalamati, kag gusto ko man ipasakop akong kasaysayan nga hindi ko gid malipatan. Ini nahanungod sa akon nga love story. Tawag ako sa ngalan nga G, kag amo ini ang akon kasaysayan. Bata pa lang ako, gusto ko gid makakadto sa Hong Kong. Gusto ko makita kung ano gid bala ang Hong Kong nga ginatawag. One of the reasons nga gusto ko makakadto sa ina nga lugar is because gusto ko makabulig sa parents ko, paeskwela ka mga manghod ko.
kay eldest ako nga daughter. Years later, I made it to Hong Kong. Nagstay ako dito almost 9 years bilang isa ka OFW. Napaeskwela ko ang akong duha ka manghod and nakabulig ako sa parents ko. 9 years of staying dito sa akong nga dream country. I made friends and made a strong bond upod sa akong cousins and relatives sa akong nga mother's side. Staying there, na-experience ko nga maglagaw sa mga different parks, specifically ang Ocean Park nga may mga dolphins nga gina-training mag-dance, magbanding sa seaside, gagrill ka barbecue during day off, sakay sa cable car, na-experience nga makasakay sa taxi, bus and train, wherein sa underground ang route pakadto sa Hong Kong side. During Chinese New Year, my employer brings me sa secluded yacht. Ma-dinner, then after, malantaw kami fireworks sa cabin. Ang akon nga employer, nabilong sa middle class ang akon nga employer. Mabuot, wala nagasugo, maalwan, and wala ga pangakig. One time, ginbakla niya ako sang Ocean Park annual pass para hindi na ako magbayad fee if ever nga maglagaw ako upod ang akong friends or relatives. Kung may 2 to 3 days nga day off ang akong nga employer, galagaw sila sa Japan. Gahambal nga paadtunon ko lang ang akong mga friends and relatives sa balay kung gusto ko. Then, masadya kay galuto kami Filipino foods kay nagatong eats and mahjong pampalipas oras, which is na-enjoy namon ang amon holiday. During my day off, 2 days, 3 days, or 4 days, gastay out kami nga magbarkada. Galuto kami Filipino foods, gatong eats and mahjong naman sa balay ka employer kang amon barkada. Then, magsinadya. Baka sadya gali sa inyo to, no? Kung mag-December, ga-attend kami holiday mass, nagagathering man kami every Wednesday together with friends and children kang amon mga amo. It's like I am away from home, but I am home because of my friends and some relatives. One day, my cousin nagpapublish kangalan namon sa isa ka magazine without me knowing it. Tinatingala na lang ako one time, nadamo letters sa mailbox kang employer ko, tapos everyday. Until nga nabalaan ko, naging pa-address sa akon ang letters nga halin sa iba-iba nga countries. Sa una, hindi pa uso ang cellphone and other social media applications nga pwede makapangilala. Like for example, Facebook, Instagram, Messenger, kag kung ano pa. Sa amon panahon, usugid ang handwritten letters. It is our traditional way nga magpakilala. Nag-aabot pila ka months before makaabot sa designated person ang sulat, unlike sa subong nga panahon. May 1997, may nagpenpal kanakon from King Fahad Military Hospital of Saudi Arabia. Sa pagkadamo sa amon, naging pa-publish sa magazine ang ako ang iya napili nga ipenpalan kay pareho amon apelyido sang iya nga clinical instructor sa New Lucena College of Midwifery. Nagpakilala siya nga taga Iloilo man siya. So nag-response man ako sa iya nga sulat. But after 1 year, nag-stop man ang amon sulatanay. It is because ang last nga letter wala sang address nga ginbutang. Ang akon ginaobra abi, after magbasa ka sulat, ginagisi kagaboy ko sa basurahan. Ha ha ha. The reason why nga hindi na ako ka-reply sa iya. Natantil nga nagsulat naman siya liwat with address na and nagsigi naman ang amon nga sulatanay. Medyo na-develop na kami sa isa kagisa. Hasta nga nagambal siya nga mauli na siya next year for vacation. Nag-ask siya kung diin ang amon balay sa Kabatuan. Tapos, nadayon ang pag-uli niya sa Pilipinas. Gindulong na ang iya gamit sa balay nanda. The next day, naging explorer na siya. Sa nadumduman ko, ginmangkot ako kung ano nga transport vehicle ang isakyan. Hambal ko, kabatuan nga jeep sa kilid kay isa ka supermarket sa Haro ang terminal. Tapos I told him nga, sakay ka sa G nga jeep.
which is ang jeep nga ginbakal ko para sa parents ko. Without knowing nga ang driver tatay ko, kag utod ko ang tupad niya sa front seat. Then, this is the start sang iyang pagpangita. Kung ang hapon nag-explore kaway pakadto sa Philippines, si Mr. N nag-ala hapon man. Ginpangita niya man ang amon balay. Sa nakita yan na, wala na siya nagpuli sa ila. Natingalang iya utod, nga wala na siya nakabalik sa ila. Kay gali, sa amon balay siya nag-estar. Ginpangita siya sa iya utod, kundiin siya nagkadto, pero wala siya nakita. However, nagpuli man after 1 week. Ginpamangkot kung diin siya nagkadto. Ang sabat ni Mr. N, sa kabatuan man lang ako Tapos kadlaw siya. And then nagbalik naman siya sa balay. Almost 3 months siya nga nagstay. Ang mga neighbors namo namangkot kung sino na ang naghahamba or ang nag-estar nga tawo sa balay. Tiyang balinanay, pakaisa namon Kaya ngingod balay namon nagapangluyag man sa akon. They didn't know nga nag-estar sa balay, nagapangaluyag man sa akon. Plus, may isa pa gid sa unhan balay, nga ginpatigayon sa iya tiya sa akon. However, si Mr. N, wala gid nagpapierde. Didto na siya nag-estar, even though nga wala pa kami kakitaay sa personal. Ha ha ha. Kay ginistorya ako sa ginikanan ko, nga mauli sa Pilipinas, kay ga-estar na si Mr. N sa balay. Ang sadya pa, naghambal si Mr. N, nga maihaw sila kanding, gali, kay mamalayi na sila. Ay nako. Dala niya ang iya magulang and some relatives. After that, nag-decide si Mr. N nga magpalawag sa simbahan para sa kasal. Pero hindi pwede, kay wala ako. Pero iya, nagpalawag sa lugar niya. Ako naman sa Hong Kong, nagpa-schedule na for flight pabalik sa Pilipinas. Pag abot ko, why ako kamaan nga nangita sila simbahan kag reception. Ginambalan ko si Mr. N, why paghani ako kaabot, nagpreparar na kamo. Sabat niya, ti maabot ka man, maya di kay matapos na. Tingin sa baat ko siya nga, why ka kamaan kung mapakasal ako o hindi. Nagihom lang si Mr. N. Bale, bag-o pa lang namon ini nga kita ay. Sa pag-uli ko, wala ako kabalo nga gaplan ang iya family nga mapakasal kami sa City Hall sa Iloilo. Naghuuna lang ako kay na-prepare na ang tanan. Nakasal kami sa City Hall 1 week after ko nga magpuli diri sa Pilipinas. Then 2 weeks after, nagpakasal kami sa San Jose Church dira sa May Libertad. Ang amon reception nga napili nanda, baw sa Mansion Garden pa. So nagbakal si Mr. N kababoy para sa balay, para may handa man sa balay, kag makakaon ang waay kasunod nga mga tigulang and paryente. Natapos na ang amon nga wedding. Tapos nagstay pa ako sa Philippines sang 1.5 months. So natapos na ang bakasyon ko, nagbalik ako sa Hong Kong. Pag abot sa Hong Kong, ginpa-medical ako sang akon employer. Kag nabalaan, nga gadala na ako sang amon first baby. Nagstay pa ako for almost 6 months and nag-for good na ako. Nagbata ako sang akon subang, 35 years old, kag diabetic ako. Pero safe man ang pagbata ko. Subong may duha na kami ka bata, 2 ka babayi, kag 1 ka lalaki. Ang akon subang bayi. Tapos ginasundan man ka babayi, kag 1 ka lalaki. Bali, ang agot lalaki. Ang akon eldest, bago lang na-graduate sa CPU, ang sunod ga eskwela sa ISATU, 3rd year college, and ang agot, grade 12, senior high student sa Cabanatuan. So this is how I met the father of my children. Nagapasalamat ako kay God, nga gin-bless niya kami, sang blessings from Him. Also, I am also blessed nga nakatatlo pa ako sang bata, given sa situation ko nga diabetic. Kag never sanda nagmasakit, because sa kaluoy sang Diyos, healthy ang akon mga anak. Right now, close kami nga mag-family, is aga joke, may joke time kami, ginatudloan kami ka mga words like sana all, charot, ha ha ha. So, istorya kami permi, sabay magkaon sa pagkainan, ga-pray together, dream together, open sa isa kag isa, kag family-oriented ang akon mga bata.
So thank you Tita Regine sa pagbasa sa akong malawig nga sulat. Naway may napulot man kamo sa akong istorya. Sa liwat, ang tagpasakop, G. Sang Kabatuan. God bless. Sa wala pa mga gadgets, sa wala pa ang digital technology, syempre ang uso sa doya, pen pal. Di ba? Di gani phone pal. Pero kung mag-phone pala na, mo long distance call ba, mahal na yeah. But anyway, so mo nagali ang nangin istorya sang inyong love, ang sang inyong relationship, ang inyong bali nga istorya. Kag now you have 3 kids, kanami, no? You raised them well, kag you said family-oriented gid kamo, kag ang mga kabataan ninyo are very close sa inyo. So I'm sure love is overflowing sa inyo nga panimalay. You love each other because kamo sa imong mga husband also love each other so much. Thank you so much gid sa imo, G. Isang Kabatuan, for sharing with us your love story. There is a KLP. And what about you? Sa ibang dira nga wala pa nakapasakop sa ilang mga istorya, be it about life, be it about love, or anything na experience nyo lang recently, share. Diri sa Kahapon Lamang program, paki-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write your stories and send that sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede kita sa nabili niyo oras. Balikay kita tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program, of course, nagahulat ang mga matahom nga mga dramas tuyang Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.